you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa takna nga alas 11 sa aga. Welcome mga kaibigan sa pagpalagad sa iyo platuntunan na Bombo Hanay Sauto. No, pang Sabado edisyon sa iyo platuntunan, petsa 8 sa bulan sa Enero. Ikaduwa sa Sabado sa unang bulan tuwing 2022. Kamusta mayong ugto, welcome aton mga suki, welcome aton sa mga tagpalawati, aton sa mga kabombo sa kabusan nga 61 ka mga kabaranggayan sa sulad sa Bacolod, mga suki naton sa mga banwa kasulad sa kabukusan sa probinsya. Mga negosyo na Bacolod noon nga nakatutok karon live sa aton sa FB, sa aton sa YouTube channel, di mas nakabayan sa Pilipinas, di mas nakabayan niya sa kalibutan, ha? Makita na nila, mabatayin nato papalagan sining ugto sa iyo platuntunan Bombo Hanay Sauto. Mga tinderos-tinderas naton, bulantiro-bulantira sa mga merkado, kamustang baklanay, kamustang bintanay siniya nga Sabado. Namo mga oton naton nga nagalagaw, nag-outing sini nga adlaw sang Sabado. Manayad-nayad nato sini nga tiyempo sini nga adlaw. Sapyak sa nga pag-ulan kay inas ang kagahon late kagabi mga kapinan, boy sa tiyempo sa bunga. Nami ato sining panahon, tagiti si haring araw. Of course, mga driver pa natin karong masako-sako pa sa makuturan natin, nag-cater pa sa pila natin kung makuturan, padulong sa agsan ilay ka mga destinasyon, direksyon sa Bacolod, kag pilaman ka porsyon sa probinsya. Welcome na din pagpalagad siya platuntunan Bombo Hanay Sauto, kaupunyutag sa dari ka Sabado, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita nyo bantayan? Balita atong pagtamod, sining ugto, 3 ka mga personal ginabdak sa Barangay Vista Alegre, nagkalasapuan dito sa Banwasang Murcia kag sa Barangay Villamonte. Santang isa ka bangkay ng sapuan man kinas sa kagawon sa syudad Yasang Bago, ginosisa pa kung bala angot ini sa sining man nagkalasapuan mga patay nga ginkuha kung ginabdak diri sa may syudad sa Bacolod. Sa mga nagapauna nato niya mga balita national, ang Department of Trade and Industry nagpasiguro wala sa pagsaka sa presyo sa paracetamol sa piyak sa padayon karon nga pagsaka man sa kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Samtang Department of Health nagpagwa sa ila sining protocol sa bahin sa ginatawag nga pagpatuman sa aton sining quarantine protocol, partikularmente sa mga utod naton nga asymptomatic, mild ang iya symptoms, kag subong man sa mga may ara sa ginatawag nga moderate symptoms sa COVID-19. So pwede na kuno maka-home isolate, home quarantine ang mga individual para hindi ko na magdagsa, magdugok ang mga pasyente sa mga ospital. Kag sa aton sini balita gikan sa luwas, ang Russia o kun ang Amerika gina-question karon ang presensya sa Russian forces dito iya sa area sa Kazakhstan. Sa piyak sa padayon nga kinagubot, padayon nga kinagamong kag tensyon sa nasambit yang pungsod. Sa muna nga balita aton ni may balita aton gada pagtamod sila nga ugto, pagpalagad siya platuntunan Bombo Hanay sa ugto mga kabinan. This time dito mapunta kayo kasi Bombo ando nag-standby na mga kabinan. Mga ikaw po dyan karoon Deputy Chief Police sa may syudad sa Bago, ang otaman sining bangkay nga nasapuan kay inasang kagahon dira iya sa may syudad sa Bago, ginibalo pa ni Inosisa kay so far
wala pa ma-identify. Ginibelo pa ni kung bala angot ini no, sa mga bangkay sa lapan sa Banwa sa Murcia kag sa may barangay Villamonte no kay ina singaga ini mga biktima pang abdak sa ila sinipuloy-an da sa may barangay Vista Alegre kagabi. Kung sa bagay tigay na to, 3 man lang to ang gina-report mo nga nagkalamising. 3 man lang to ang gina-report nga ginkuha sa ila pulugyan kagabi. Dito iya sa may barangay Vista Alegre. Kag initi nasapuan. 2 pa lang nakilala tumapaki sa iya sa may Banwa sang Mursang nasapuan sa may barangay Blumentritt. Ang bangkay nga nasapuan sa area sang Villa Angela, barangay Villamonte, wala pa identity. Kag ining nasapuan man kay inasing kagahon sa may syudad Yasang Bago, wala pa man ma-identify. Pero ining sa Villamonte, kag ining sa Murcia, at least daw amuna ni sila ang ginabdak, nga 3 nga ginkuha da sa may barangay Vista Alegre kagabi. Pero so parang sa Villamonte nasapuan, wala pa identity. So ibalon tabi sa piyak na linya, si Bombando Burgos, sa Syudad sa Bago, arakon ko po niya ang Deputy Chief of Police ng Syudad sa Bago, sinisapuan man nga bangkay makabig. Ayan, related din eh. Bombo Andro sa patrol, Kimin. Bombo Dennis, no? Live kita diri sa Bago PNP. Subong aga ito ni Makopod, Bombo Dennis, ang Chief Investigator sa Bago City PNP, no? Nga siya Police Senior Master Sergeant Hob Ogares, Bombo Dennis, which is sila ni ang nag-investigate na natuhoy ni Bombo Dennis sa gina-allege, no? Nga connected sa sining nga mga gipanghalid bing nga mga kalalakinan. Kay Bombo Dennis na sinilagid man na agad na may nasapuan nga 2 kabilog sa may Banwa sa Murcia, and then may nasapuan man kagabi sa may dito diri sa may siyudad sa Bacolod, no? Sa may isa ka subdivision sa may nasidlangan nga bahin sang siyudad, no? O kung sa may east nga bahin sang siyudad Bombo Dennis, kag isa man ka bangkay. So subong kainaya sang kagahon mga 1:30 Bombo Dennis, may isa man kalalaki nga nasapuan sa ginasiling nga irigasyon, no? Sa isa ka barangay diri sa siyudad sang Bago. Mismo Bombo Dennis, i-disclose natin kung ano ni ang lugar sang nasapuan ng bangkay, which is sa barangay Tipuluan ini. Sa Purok Malipayon, barangay Tipuluan, Bombo Dennis. So kilalahon ni nato, no? Actually may alias sila nga ginahatag rin sa aton nga ang ini nga persona Bombo Dennis from Bacolod City. Ginkilala ni siya Bombo Dennis nga si alias Kugan, no? Si alias Kugan, 35 anyos, Bombo Dennis. Oko na. Yes, Bombo Dennis. Sino alias siya to? Alias Kugan, Bombo Dennis. Kugan? Yes, no? Ano siya, taga barangay 35, pero ang estimate nga edad sa sining nga biktima Bombo Dennis nga hindi sobra 30 years old bala, no? Kay base man siya nga mga physical structures ang sining nga lawas, do may mga 30 years old guro Bombo Dennis, pero subong ato ni dugangan kagihibaloon gini naton Bombo Dennis ang istorya sa nasilin ni masiling naton binga biktima sang salvage diri sa siyudad sa Bago, no? Kaupo naton Bombo Dennis live, no? Diri sa Bago City Police Station ang Chief Investigator, no, nga si Police Senior Master Sergeant Hob Ogares. Sir, good morning. Live kita subong sa Bombo Radio. Kupod natin subong sa piyang linya si Bombo Dennis Robeca. Pero sir, paano yun sir nahibuloan nga may ginbilin dra nga lalaki sa nasilining irigasyon, sir? So actually, no, sa mga alauna imidya sang kaagahon kagina, no. So si Liani Montañez ni sang Purok Malipayon barangay Atipuluan, so nagtawag diri sa amon nga according sa ila may nakabati sila kuno sa mga nilupok. Then nakita nila nga may tao na nga napatay. Okay. Pero sir, sa base sa mga tagbalay dito, may mga pila ka lupok ang ilang nabatian, sir? So sulo-sobra 5 kalupok ang nabatian nila according sa ila. Okay. Pero sir, irrigation gid man na danong area? Yes, may sir. mga pananom sang mga humay, sir? Yes sir, bali may na siya nga kanal sang irigasyon nga nagapakadto sa south nga area, sir. Okay. Pagkabati, sir, sang linupok, ano ang reaction sa mga tagbalay dito, sir? So according sa ila, so sang pagbati nila sang damo lang alupok, then according man sa ila, may nakita sila kuno nga salakyan sa kilid sang highway. Oo. Then after sina, nagkadto sila kahit siyempre nakabati sila sa nilupok, din dito nila nakita sa sa may babaw sang irigasyon, so those structures sang irigasyon Okay. nga may isa nakatawo nga nagahapa na. So dugoon na, so na nila nga daw patay na. Patay. So amo na siya nga nagresponde kami dito.
Pero sir, base man sa pananalisayon sa mga taga dito, sir, may ano nila, doon naturahan nila ang salakyan, sir? So, ang isa sa mga hambal sa mga nakasaksi dito, no, kahit ilayo man sila, mga more or less mga 200 meters na away sa gitatindugan nila, wherein nakita nilang isa kasalakyan. So, according sa ilan, ang nag-hazard na, sir. Okay. So, hindi nila ma-identify kung ano nga klase sa salakyan ang ato. Pero, positively, may salakyan, kaya may nagkasiga-siga. Okay. So, nag-hazard, sir. Okay. Pero sir, ang base sa inyong investigation, paano ini sir nga natumod nga taga Bacolod ini, no? Taga Barangay 35, gagin kilala siya bilang si alias Kugan, sir? So, based man sa amon nga information nga nag-gather, especially halin sa Morsha Police Station, no? Ngayon nga si alias Kugan siya, isa taga Barangay 35, kag alleged siya nga members ng Aki Quadra Robbery Hold Up Group. Considering ang atong mga nasapuan man sa lain man nga police station is positively identified man nga upod nila. Kagrupo ba nila? Yes, sir. Grupo gid nila. So, klaro na to, sir, no? Mga possible membro sila sang Aki Quadra Robbery Group. Yes, sir. So, member rin sila sang Aki Quadra Robbery Hold Up Group, sir. Okay, hold up group. Yes, sir. Pero sir, if you have idea lang, mga for how many years na ni sir nag-operate ang ining mga robbery group, sir? So, actually, sir, no, to be honest, so, inisilado, hindi kami ni mostly familiar sa ila, kay mostly ang operation nila is sa Bacolod, so diri sa Amon, sa Bago, wala kami na di ka-encounter pa sa ila. Okay. Bukod, So, no? masiling nat. Yes, Bombo Dennis. Ipangkat ba kay sir kung sa masapuan, anong sitwasyon sa bangkay, anong description sa para at least may pamati sa aton dre. Kasi imata man nila nga napuli, may mga recovery sa area, Bombo Andro? Yes, pero sir, do may mga recoveries mga mo sa area, sir? Anong sitwasyon sa biktima, sir, pagkapadulong nito, sir, sa area? So, upon arrival namon, so ang naabdal na to namon dito is naghahapa na siya. Okay. So, may dugo, wala naman siya gani chinelas or sapatos. Then naka-face mask pa siya. Oo. No? So mula man natong nakita namon sa sa crime scene, then ang mga testimonyas ang mga witnesses nga according sa ila is nakabati na sila lupok. Yes, sir. Ano Pero kaya sir, mga estimate nyo, sir, mga pilang igo sang bangkay o kan sa biktima, sir? So initial namon sir nga nakita dito kagabi, no? So damo lang mga more or less mga sobra 5 ka igo kay nakita namon dito may igo sa paa. Sa sari-sari nga bahin sa lawas siya. So, hindi pa kami na officially makahambal gig kung pila unless nga magwa na ang postmortem result, sir. Pero sir, do tuga tanan sang paglutang, sir, ang kapilasan niya, no? Yes, sir. No? Kay according sa mga witness na gani, so damo sila sang lupok nga namatian. Then, sa amon initial nga finding sa lawas ng biktima is wala man agi isang paglabo, kundi agi lang kita sa pagtiro. Okay, so ginapatian, sir, nga dito siya galigi sa area gin patay galaya. Posible, sir. Dito gisaya sir gintiro kag nakadlagan pa sa punta kag din dito siya sa napatay sa structure sa irigasyon. Amo Yes, Bomandro. Bombo Dennis. Amo ni siyang naga-short black color ka naga-t-shirt man dark color. Yes, correct, Bombo Dennis. No, Okay. ang yan nga t-shirt, which is do, ano ni, no, do, medyo, May marka? ano ni kung tanong na ito, Bombo Dennis, do dark blue. Okay, the dark color. Suppose No, the dark short color ni. nga color sa nga short, tapos ang nga t-shirt do hindi ni nato Bombo Dennis manugit kung itom ini o kondo same man color kay do ga parehas color Bombo Dennis ang nga short kag ang Dark man. nga t-shirt, no? Ang So, iya di mo t-shirt Bombo Dennis ang nga gunting ang haircut ni Bombo Dennis do medyo semikalbo ni. Kag damo siya actually Bombo Dennis ang tato, no? Do May same tato kid man. mismo sa may Okay. banwas ang Morsha, ang mga nagkalasapuan to bala Bombo Dennis perte mga kadamos na tato. Same man sa may sa may Barangay Estefania nga nasa puan man to Bombo Dennis nga may mga tattoo man. So sila gini nga apat, no? Puro ni mga tatuan Bombo Dennis pero hindi ini siya ma-identify kung ano pag ini mga design sa ilan nga mga tattoo Bombo Dennis kay kadamo gidaan, no? Kag ano pa ni, no? Basi may mga himataman bilang naka makabalo bilang Bombo Dennis kung matumod na ni ang possible nga mga identification sa nasiling nga mga biktima pero Bombo Dennis si baloon ni naton kung may nagpadulong na diri nga mga himata. Sir, may nagpalapit na din sa mga family members, sir? So as of now wala pa gid, no, pero nag-expect kami nga sa subong iti damo na sang balita nga nagwa. So expect kami nga may pamilya gid basi dugay-dugay gani siguro ari na di makadto na di. Okay. Bomandro. Yes, Bombo Dennis. Ang description niya daw medium build ining lawas Medium build. niya. Okay? Correct. Medyo pution ano? Do may ano sa sir, do fair complexion ang iya, sir. Perfect, sir. Okay, pero estimate na sir, do may mga pilang height, sir? May 5'5"? Mga dira-dira, sir. Mga dira-dira. Yes, sir. Okay, Bombo Dennis, sa pagtanaw natin sa picture, do medyo bukod balang lawas, no? Do may panglawaso ng ini nga
ano ni nga biktima, no, do ka dako ni nga tawo. So tayo mo pa na ginabombodanes, gina-finalize ang aton nga mga kapulisan diri, especially sa syudad Sambago, kung sinugid man ni ang yang tugtod nga pangalan kay as of now alias pa lang. Kung may family member diri nga makapadulong bombodanes kag makatagid sang kompleto nga impormasyon kag kung na-confirm gid man kung ilagid man ni himata ang biktima naman sang salvage, no, diri sa Maya Barangay Tipuluan. Kung sa Bandro, Bombodanes. si alias kung gani wala man niya nagapos, no? Wala man siya gapos sa masapuan. Duway man ni siya, sir, naka-backlid. So para sir, wala ni sa no, wala ni sa either nakahigot ang yakamot wala gid no. So wala lang saya sang samagol or sapatos nga ginasuksok during Tiniil isang siya. pagkakasama. Gatiniil, oo. So wala ni siya hinigtan, wala man busal ya ba kundi face mask lang. No? So mo lang niya. So, bali mo din wala gid siya, no? Any sign of struggle, bala ka, ngayon nga gin backlid siya, kung gin gapos bing iyang duha ka mga tiil kag kamot. So, wala gin ibong budenes, no? Kung Bandro, Yes. bakit ba kay Sir Ogares kung ang distansya sining area nga nasapuan ning si alias Kugan da sa may ano kani barangay Tipuluhan daw Yes. naklayo ini sa banwas ang Murcia kay kung tamag-tanaw kung di ka mag-agi sa Murcia proper diretso ka pa south Lapit. diretso na mo. Sir, do medyo layo ang distance, no, sa kung diin gin pangbilin ang sa Morsya kag diri sa barangay Tipuluan, sir. May mga pila ka kilometers estimate mo, sir? So sobra mga 30 kilometers away sir. 30 kilometers. Yes sir. Oo. Ang, So kinapatiyan, sir, nga ang barangay Tipuluan diri sa Bago kag Morsya boundary man, sir? Hindi man. actually sir ang boundary sa Murcia kag ang Bago is barangay Abuanan. Abuanan. Abuanan pa din. After sa Abuanan amo na siya ang barangay Atipuluan. Atipuluan. Yes sir. Oo. Okay. Okay, Bombo Dennis. So, wala- dakong posibilidad nga dugdri na lang ginlabay, no? Kag isa pa daw mo ni siyang medyo malapit-lapit, Bombo Dennis, dito sa may area kung sa Dennis Lagin Bilin sa Morsya sa may barangay Blumentritt, Bombo Dennis. Padulong diri sa may syudad sa Bago, especially sa barangay Atipuluhan, no? So, ba siguro mga suspect ni damo man sa siguro Bombo Dennis lutsan diri, no? Correct. Oh. Kung Dennis lang makapadulong kag makapalagyo. Ano sila ni mga suspitsado, Bombo Dennis? Kagawang Bandro, salinta, ining biktima, wala man niya sing may mga nakita na, nga magluwas sining empty shell, may mga dokumento or something na na-recover sa ilawa sa bulsa niya pag kay Sir Ogares? Sir Duay, makamumay nakuha ang mga empty shell. So sa crime scene sir no. So Tinlog. wala gid sang may na-recovered sa iya. Then ang nakita lang to namon dito is pag-abot sang taga punerarya is the 100 nga piso bill sa bulsa ng ko. Amo lang na sir. So Okay. wala na wala. Okay. Bombo Dennis, bali 100 peso bill lang gid, no? Ang na-recover sa bangkay, Bombo Dennis. Bumbandro kay ti manabatian ang lupok mo pro sa area sa natumban sa biktima wala sang empty shell nga na-recover base bala ginpadlagan pa ni siya kag sa botso na gitiro siya unang sistema. Base, no? So, dako posibilidad sina Bombo Dennis kay kung tanaw naton to kadamo sa anggulo based sa pamaagi sa pagpatay sa sininga biktima. Hindi pa gini siya ma-disclose kung gipapadalagan ni siya, sir, no? Yes sir. Or base samtang layo siya na samtang nagadalagan, sige natiro siya layo. Oo sir, kay actually ang area prior sa makalabot dito sa structure sang irigasyon, may mga may rice fields sir, may talamnan. So why na kami to sa may na-recovered nga mga pieces of evidence dito sa crime scene sir. Okay, no? So, yes, Bombo Dennis, do wala gid. Diba si dako ang posibilidad nga gin after to bala Bombo Dennis, gin himos bala. O may pamudyot ni Siyempre Bombo man. Dennis ang mga empty shell, no? Kay so party pagkabati sa mga pumuloy, lupok ti do nadlok man sila guro magwa. Yes sir. Bombo Dennis, ti do ano man sila, pangaman man sila basi kung ano na to yung kakatabo Bombo Dennis sa nasilining nga area Bombo Dennis. Okay, so diliwat ang description niya medyo bukuron, Yes. pution, nagka-t-shirt dark nga may ngalan tatak guess, no? Yes, Kaya correct. naka-short ba nga dark color, wala na sang chinelas o wala na sang sa sapatos abi Bombo Andro. Yes, kag do may tato siya sir sa may ano yaman, no? Itong tato niya. Sari-sari nga bahin sang lawas kag sa may batiis yaman, do may tato man siya Bombo Dennis. Ano ang mga Sa likod tato, yan. Bombo Actually, Andro? damo siya tato eh. Ano ang mga tato? May mga ngalan, letter or ano? Do may mga pangalan sir ang tato eh, sir. Yes sir, ang sa likod ya, do nakita na mo dito is may ngalan nga Mayor Richard, ano to, basta sa likod sir may ngalan kay Richard Mayor
Then ang iban nga mga tattoo ya sa mga shoulder ya is do mga tribal bla sir. Okay. Pag sa tiil ya do mga tribal. So mula sir. dito sir ang pangalan sa tao, Richard Mayor. Richard, tapos din sa may piyak yang nga kamot, sir, do may nakita kami to gali nga podadera, bala nga nakatato. Uy. Podadera ang ngalan to. Podadera. O hindi na kami sure, sir, kung amo na apelido ya ako na, no? Okay. Basta do may nakita kami dito nga podadera. Sa may nga tuo. Sa may Ilocan? Yes, sir. Oh. Okay. Okay. Sa may ibalibong po din sa may tuo nga bahin, sa iyang abot kon sa do may Ilocan bong Budenes nga area, may nakatatak pag ko nakatato pa nga Podadera bong Budenes. Okay. So mismo sa kaya Police Senior Master Sergeant Augares base bong Budenes mga apelyido bala no sang isa ka persona ako niya possible nga apelyido sa biktima bong Budenes. Richard, nagkuha itong tato nga ngalan, Richard, tapos Mayor, tapos sa Yes. piyak nga walang baga, Sa Podadera. may tuo no? Tuo, Sa may tuo bong Podadera. Budenes. Podadera. Yes, Okay. correct. Correct. Yeah, The bong rest- Budenes mga possible nga mga names no? The rest nakuha is sa, mga tribal investigation. tato. Bong Budenes. The rest nga mga tato yung mga tribal sign or Yes, kuha na design na be. Oo. Yes, correct yun. No? Do puro mga art na lang gid be, no? Mga nakalain nga mga disenyo. Ang tato yang nga nabili mo Budenes excepto sa mga duha ka mga possible names. Kagi tato siya sa siningang biktima bong Budenes. O, dulom-dulom ang area, sir, no? Wala suga. Dolom-dolom gid sir, no? oh. So, amo na ganiguro, sir, nga nila na pilian nga ibutang kahit wala na da mayo pamalay, then wala ginadaya pusti sa kilid sa highway, sir. Dulong ginadaya kayo. Mostly na gano'n kung adlaw, sir, damo di agagi ka pang laktod, pero kung gabi daw, wala na. Wala na, sir. Tapos, linong ginadayang area. Dulong kayo. Kaya kita yung mga talamnan dahil sa ngumay, ang ibang pamalay daw, sulod-sulod paguro. Yes, sir. Oh. Bali, from National Highway, mga more or less 200 meters away pa na siya kag nakita sa irrigation, sir. Okay, posible So, ba siya si... doon kalinong sa lugar. posible yun, posible ba sa Elensis Dalan, sir, ipadalagan pa kadto sa area sa irrigation or nano? So, posible, sir. Kay according sa mga witnesses na lang naton, is nakabati naman sila lupok. No? Tapos may salakyan, according sa ila, may salakyan kuno sa kilid dalan nga nagahazard. Okay. Then dito na mga 200 meters away na nasapuan nga patay na ng biktima, sir, sa structure. Okay, no, after sing lupok, ang salakyan doon nagsibat na be, naglakat na diyon. Yes, sir. Kaya according sa ila, so sang na-notice ko na sir sa salakyan nga daw may upcoming bala nga tracking. Nga salakyan mga lain na naglabay, so nag-abante ko na doon, sir. So, abante, going di nga direction, sir, pabukid, pa Going south. north, sir. Going north. Yes, sir. Bo sila nagliso, pabalik diri kung going north, pabalik sa area sa Murcia, be. Or Babalik sila sa Murcia. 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 Bacolod na, sir, yan. Okay, Bacolod diri yan, ha? So, wala gid sa may nakamutik to sing ano nga sa salakyan gito, sir, kiti dulom. Yes, sir. O, isa pa layo eh. Wala sang pamalay. yes po Budenes, do medyo mabudlay gini kung ano ni nga size ang salakyan. Because sa lugar bala no. Kung ano ni Bong Budenes ang sitwasyon dito, kaga kung ano ni ang salakyan. Kay base Bong Budenes sa mga diri sa may Murcia, dito ginapati to mga L300 to ang nagkuha sa siningang mga biktima. L3 kuno nga puti itong kolor. Yes, amo na Bong Budenes isang una, van ti subong L300 na no. Ting controversial tong Innova Bong Budenes sa Bacolod, ti amo na na dula subong na? L300 na. Ang Hindi bangkay- pa matumod. Bubuandrong bangkay wala din. Bong Budenes mga ano ni, mga plate numbers ano naman mismo sa mga witnesses, dako naman ni nga pamangkot no. Kung sino naman ni sa likod sa sinibing nga mga pagpatay sa siningang mga biktima Bong Budenes. Ang bangkay base kon after the crime procedan nyo to sa kwan, dingin dila na siya ng bangkay sa nga biktima. Sa din siya sir, nadala sir. Ara subong na nakalayang bang iyang kadaber sa Baxter Funeral Home, sir. Diri sa may barangay Sampinet. Yes, sir. Sa Baxter. Baxter. Base Yes, makadto Budenes, no? no? Mo bandro linda kay lapit na sa piyak na ng area. Correct no. Check to nato na. Kaga liliyon man Bong nato Budenes? Bong Budenes yung sitwasyon. Yes Bong Budenes. Kuwan lang bising apelasyon panawagan si Sir Kuan Ogares no sa mga pamilya blang nga wala ka puli member din sa pamilya para at least makatuwal na ma-identify kung ila ini o hindi. Okay, sir. Panawagan mo bi sir no? Kasi may mga himatas lang na nadula sir pila na kadlaw. Okay, no. So base bala may mga family members sila nga no nga wala nakapuli sa sulod sa pila ka adlaw. So may ari diri sa amon area nga nasapuan. So welcome sila magkadto diri sa amon para mag-verify sang biktima para at least may ma-claim la sa pamilya, sir. Oh, sige. So Bong Budenes no tibatayan tayo niya. Kay base pa lang no pagi man sa pagpanawagan man ni Police Senior Master Sergeant Ogares, ma-identify na gilayon Bong Budenes na sila ni nga
biktima sa salvage diri sa syudad sa Bago, Bombo Dennis. Sige, Bombo, after dira, pwede ka mo ito kapusid sa funeral Yes. parlor, Bombo Andro. Yes, Bombo Dennis, no, kaglay diri sa Bago City Police Station, ini si Bombo Franz Andro Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Damo salamat, Bombo Andro Burgos. Live report gikan ni Bombo Andro, gikan mismo sa may Bago City PNP, no, ang chief investigator sining nasapuan nga lalaki kay nasing kagahon sunod sa lang kadlaw apat, no, kay mga bangkay gani ang nakonfirmuhan naton diri nga ginkuha kagabi sa may barangay Vista Alegre, 3 lang, no, tiwet kabalo base ini nga persona nga ginwigit sa Bago, gipatay sa Bago sa lain man iyang area ginkuha kon the same ang mga suspect. Ito based kay Sir Ogares, based man sila impormasyon ko sa Murcia PNP, magkagrupo kung ining mga nasapuan nga nagkalamatay dito sa Murcia, dito sa may syudad sa Bacolod. Membro to sa Aki Quadra Robbery Group. Mga kabinan, sino naman iniya? Kasi ko sa apat ka mga bangkay nga nasapuan sa bungadlaw, 2 pa lang ang positively identify. Atong magpakaisa, nga nasapuan dito sa may Purok Langob, Barangay Blumentritt, Murcia, kinasing aga, pasado ko na size. Ining si Jandel kag Lionel Raffles, nga taga Barangay 1 in isla, mga kabinan, dito sa masunod sa Bacolod, nga puwersa, nga ginkuha, upod sa isa pagka individual, dito iya sa ilag na sarang puluyan sa may Barangay Vista Alegre kagabi, more or less mga to, 11:00. Ang isa ka bangkay, ginbilin, patay, sa may sapa, sa may likod sa Bilya Anghila, sa area sa Bilya Anghila, Barangay Belamonte. So far, why pa identify. Ang 2, sa lingkod mo sa Murcia, kag isa to sa Bago. Kung sa bagay, sino ay hanula, ginbilin sila. Ining sa may Bilya Anghila, tapos kindalasdas pa kadto sa Murcia, din bakadto sa Bago, or base alin sa Bago, diretso sa Murcia, pagkadto di balik sa syudad iya sa Bacolod, mga kabinan. Ano ini ang background sa mga biktima? Amo nang pamangkot kahit kung sa Bago PNP, mga membro sila sing Aki Quadra Robbery Group, ini Aki Quadra Robbery Group, kung natin may bulaan mga kabinan, sa aton man madugay-dugay nga pag duty mas patrol ng pulis, amo ni sila sa unang mga responsable sa akyat bahay, mga nagapang hold up, diri sa syudad sa Bacolod, sa wala pa na pandemya. Puti grabe hold up na di kung gabi kung kagahon mga call center agent, mga nagapulhuli ilin silimnan, tapos nagrampant man ang panulod-sulod sa mga balay, politikamente sa mga subdivision diri sa syudad sa Bacolod. Amo ni nga grupo ang inatudlo sa pulis nga responsable. Ining Aki Quadra Robbery Group, mga kabinan, sa ulit na dula ini sila. Kaya daw pila ini kay mga membro ni sinisiila nagkaladakpan, doon na dula ini sila. At iba si Iban Guru, ba si nakagawa naman bla. Puti iniya basis sa informasyon sa kapulisan. Kung mataw-taw tayo ning Murcia, nga patay man, kaupod sining 3 agin abdak gabi sa Barangay Vista Alegre, ting pamangkot dira anong sala nila, nga pinamatay gini sila iyang 4, nga ang pinamatay gini silang 4, basi hindi ilang robbery group ang ila pagka-involbar, basi involvado mo sila sa droga, nga daw mo gini ka brutal, in a span of isa lang niya pila lang kay oras, 4 ang pamatay, ginlapta-lapta pang bangkay, Barangay Belamonte, Banwa sa Murcia, kag syudad sang Bago. Posible yan, para mabudlayan ang investigasyon. Sa atong pulisan, may investigar sa Bago, may investigar sa Murcia, may investigar sa syudad sa Bacolod. Pero nag-originate ang krimen dira mismo sa Barangay Vista Alegre sa puluyan sini magpakaisa nga Raffles. Kay ini sila dra ginabdak, ining 3
nga posible ining isa sa tatlo apasi umunin sa barangay Villamonte. O nga gibili ito sa Misapa. So ini niya si alias Kugan nga ginbilin ginpatay dito sa Banwas sa Murcia. Way pa niyo balaan kundi ini siya gighalin niya din siya ginkuha kay so paro ay pamanyasing pamilya nga naka-identify siya, wala pamanyasing pamilya nga nagpangita siya. Ha? Ining pamilya Raffles siya, kagab-ip lang nga dapat abdak sila pinangita ni sing ila sini nga mga himata man. So muna na-identify kay ina sa masapuan hang ma-report nga may bangkay dito is Banwas sa Murcia. Sino ini ang sa barangay Villamonte? No sapuan o sa Mabilia ang hila area sa Misapa? Sino ini ang ginbilin, gipatay dito sa may irigasyon sa may syudad Iyasang Bago? Kamak mo ginlapta-laptas la. Sino ang una sila di ginpatay? Ang sa Villamonte, sa Misapa, ginsunod ang sa Murcia, din dito gindiretso sa Bago. Kasi dito kung di ka maagi sa Murcia, proper, ang main highway na ito diretso na ito lapos sa area sa Bago. Di kung ginibuna dito sa Villamonte, sunod sa Murcia, katapusan dito sa Bago. Kaya pag iskapos ang salakyan sunod sa kay Sir Ugares, nakitaan sa mga pumuluyo. Nga going north, but silingon, from Antipuluhan, kung mag-going ka north, pabalik ka dito sa area sa Murcia. Laktura na mo kung ma-highway ka, be? Layo na katama. Kung nalang sa Murcia, mga highway ka pa, agay ka sa Bacolod, guwa ka to sa Mayong Nadalan, pakadto ka sa Bago, pakadto ka naman sa Tipuluhan pasulod, layo na katama. Pero kung di kaya maagay sa Murcia, Blumentritt, ang Blumentritt, lang na dira, first ina siya nga barangay. Kung halin ka sa Bacolod, pag lampuwas mo sa Mansilingan, amo ng first nga barangay nga maagyan mo, going ka sa Murcia proper. Amo ng barangay Blumentritt. Di pag dulo diretso mo na, liko ka sa too, dabot ka sa proper, sa may plaza, dulo diretso ko na pa south, going na sa area sang Bago. Area na sa Bago, boundary na nilada. Di posible, Bacolod, Murcia, kahit sa Bago to, sa mga alauna sing kagahon. Ang linok panay diri sa pag-abdak, mga alas 11 pasado, nabatian. O ang sa Murcia, mga alas 12 pasado. Di mo silingon, kung mag-amo ng senaryo, una diri ang sa Bacolod, sunod sa Murcia, katapusan, dito iya sa may syudad sa Bago. Kahit yung mga alauna, ito sa pasado na kwan mo, na batian ng ilupok. Muna senaryo. Proti makonfile ni kiti kung ang krimen diri nag-originate sa Bacolod, di may bisaya ginadri joint efforts, Section 7, Section 4, kag Bago City PNP, mga kaibigan. Sino ang mga suspetsado? Doon mo nang pinakakuan guro, no? Magkabig ta sa istorya, maragta sa Bacolod. Kadamo naman pinatsinay. May ginapang wigit ang lawas o ay ulo. Ginapang wigit ang ulo. May ginapang tiro, ginapamatay. Iniyaw, isa-isa lang ka senaryo. Sa isa lang ka paghimo sa krimen. Apat na nagkalamatay. Si Aki ang ipatay sa Villamonte. Si Aki Quadra. Amo ng leader sa grupo. Okay, tara si Bombolan sige pa sa Dlon tabi. Ari na may konfirmasyon dugangan ta ni karon kay si Bombolan sa manin follow up dira sa may area sa barangay Villamonte no sapuan nga kilala. May inisyal impormasyon si Aki kuno ang sapuan sa Villamonte. Kun amo si Aki Quadra, amo siya ang leader si Aki Quadra Robbery Group. Sa pikalinya, Bombolan Sil Minardo. Kamin. Bombo Dennis, yes, confirm gida Bombo Dennis nga ang ginbawian sila sang kabuhi ako nasa puan nga patay dira sa may riverbank sa likod sa isa ka private school sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, si Arnold Quadra Iborero kon alias Ake, 30 anyos, kaga single siya na temporaryo nga naga-star dira sa may Villa Home Subdivision, Barangay Vista Alegre. Bombo Dennis, so na kumpirmar ini sa aton nga confidential informant Bombo Dennis. So amo na aton nga hinabaluan nga isa siya ka leader sang Aki Quadra hold up group gid man nagari Bombo Dennis kag ang nagkalamatay himala nga nasapuan dira sa Murcia kag diri sa Bago. So naangot-angot naton nga miyembro ini sila sang Aki Quadra
hold up a group of Bombo Dennis. So, Bombo Liane, abos nyo lang abduct dito sa may Villa Homes, Vista Alegre, nga tatlo, amo ni si Aki Quadra, nga sa puwan dira sa may sapa, kay ining mapakisa nga Raffles dito sa Murcia. Correct, Bombo Dennis. So, ang problema ta karon ining bangkay sa Bago, kay dito tatlo mo lang ito ang ginkuha sa kwan, sa Vista Alegre. Ining sa Bago yung kapatay, nga wala pa may identify, mangkot din siya ginhalin, din siya nagalin, din siya ginkuha sa mga suspect. Bombo, Lani. Amo pa nang hibaloon sa Bombo Dennis kasi sunog gani sa mga nakakita dira kay 400 meters away halin dira sa may irigasyon pakadto sa may dalan gid mismo Bombo Dennis is may nakita lang sila nga naga-hazard sila nga salakyan pero hindi nila ma-identify kung ano klase sang salakyan. Kaya ang nagkuha niya sang o kon ang nag-abduct ni Bombo Dennis no sa tatlo ni kabangkay nga nakita is L300 niya nga puti nga salakyan pero wala man natandaan kung ano ang plate number o kon wala siling plate number. So mas maayo pagitani Bombo Dennis kung may nakasaysay kung bala pariho ang salakyan ngono nga nakita diri sa nga pumuluyo sa may Bago kag dira sa Murcia man Bombo Dennis o kon sa may Villa Homes sa nga gin abdakan sini sang tatlo ka biktima Bombo Dennis. Sige, dugangan ta ka mo bulan kay basi malalantas inyo center ta no. So at least ang tatlo na konfirmata na identify na konfirmata na nga amo na silang tatlo gin abduct no. Ang isa na lang karon ang sa Bago kung sino ini kag diin ni siya ginhalin din sa ginkuha sang mga sospechado bumbulani. Yes, correct Bombo Dennis. So antabayanan talang ang dugang pagid nga informasyon Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, ini si Bombo Lianizil Minardo nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Daw salamat Bombo Lianizil Minardo. So konfirmado ano sa puwan dito sa may Bilyang, hila sa may Sapa, Barangay Belamonte, amo ini si Arnold Aki Quadra. Nga isa sa mga ginabdak, isa sa tatlo ginabdak dira sa may area ng Vista Alegre. No, kaya duwa mo to si mapakaisa Lionel kag Jandel Raffles. No? Isa na lang, identify ta ang nasapan niya sa syudad sang Bago. Natanan na, ito na pa nabalikan, makaligad lamang ang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Para kini magpalakit sa platutunan, Bombo na isang to sa Albay na Community Center. Ito yung mas dala ko labas kag mga nagapanguna nga mga balita nasyonal, mga kiminan. Pagin si Argo, no, posible ipedalom sa COVID-19 alert level number 4. Pati mag-alert level number 4 na sila. Daho, nagbalik naman sila sa naligad. Ha? Mga kaibinan, mga kodsing pag-sumpit, no? Sa kaso sa COVID-19, mag-alert level number 4, ito kadelikado na. Mga kaibinan, ini karoon nagagawa ang ginatanaw ang posibilidad sa Department of Health nga ipadalom sa alert level number 4 ang National Capital Region, mga kaibinan. Pasalamat kita diri kay sa gyapon hindi payat tanto aton kaso sa COVID-19 diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Pagit pila naton ka mga bantayan nga mga balita. Arena News Center sa ating Bombo Network News. News Center, Kimin! Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas! Ano bang oras sa buong mundo? Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ikawalo sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Drug manufacturers, good news na ibalik na raw sa normal ang supply ng paracetamol. First batch naman ng bagong biling attack helicopters ng Philippine Air Force mula sa bansang Turkey na i-deliver na sa Pilipinas. 4 kabilang ang magpipinsan dinukot umano doon sa Bacolod, pinatay sa iba't ibang lugar dyan sa Negros Occidental. Ang OWA naman siniguro na hindi mangyayari ang insidenteng kinasangkutan ni Poblacion Girl sa mga overseas Filipino workers na bumabalik sa Pilipinas. At militar pumagitna raw doon sa away ng armadong grupo at security forces naman ng alkalde doon sa Datupiang, Maguindanao. Isa ang naitalang sugatan. Sa international news naman, ang Amerika kinuwestiyon ang naging desisyon ng Kazakhstan na pagpapadala ng military aid mula sa Russia. Sa ating balitang palakasan, umaabot ho sa 13 coaches ng NBA isinailalim sa quarantine matapos magpositibo sa COVID ang head coach ng Dallas Mavericks. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bumalik na umano sa normal ang supply ng paracetamol at iba pang gamot laban sa trangkaso at sipon. Ito ang naging pahayag ni Trades Undersecretary Ruth Castelo. At kaugnay niyan ay may commitment umano ang mga gumagawa ng gamot na magiging normal ngayong weekend. Umpisa ngayong weekend ang dami ng mga gamot sa mga butika. Sa kabila nito ay patuloy umanong tatanggap ng mga sumbong ang DTI para malaman ang tunay na sitwasyon sa iba't ibang lugar. I-monitor din niya ang iba pang mga gamot at vitamins na nabibili sa mga butika na nakikitaan din ng pagtaas ng demanda sa mga nakalipas na araw. Una nang binigyang diin ho ng DTI na wala naman talagang shortage kung ito'y kundi artificial na demand lamang. Ang pagpasok ng 2022, dumami daw yung nakaranas ng flu-like symptoms, kaya naman tumaas ang benta. Kaugnay pa rin doon sa mga paracetamol na commonly na nabibili sa mga butika. Samantala, mamaya abangan naman dahil ang Malacanang nag-issue na ng memorandum circular para sa pagbabawas ng mga on-site workforce sa mga tatanggap o tanggapan niya ng pamahalaan. Alamin yan mamaya. Samantala muna, Bombo Dennis. Samantala, nananatiling highly transmissible pa rin, Bombo, ever ang variant ng COVID-19 na Delta variant. Yan ay sa kadahilanan na nararanasan pa rin sa kasalukuyan ng surge ng COVID-19 cases.
Sa inilabas na advisory ng DOH, bagamat isang variant of concern ang Omicron variant, karamihan na niya ng mga kasong naitatala na positibo sa COVID-19 ay dahil sa mga naunang natukoy na variants. Patuloy na ang pagsirit din ng kaso dito sa ating bansa matapos na madagdagan pa ng 21,819 new cases at yan ay kahapon dahilan para tumaas pa ang positivity rate sa 40% base ho doon sa mga nasuri sa mahigit 70,000 noong nakalipas na mga araw. Samantala, tumaas din ang healthcare utilization sa ating bansa na nasa 33%. Mula ho ito sa dating 18% lamang noong nakalipas na linggo. Pagdating naman sa ICU beds, nasa 325 ang okupado sa ating bansa. 35% naman na isolation beds at 14% na mechanical ventilators. Nakitaan din ang pagtaas ng 84% ang bilang ng mga na-admit sa mga ospital sa buong kapuluan. Iba pang mga balita, ilang pasahero naman ng Philippine National Railways o PNR ang nagpositibo sa COVID-19 sa isinagawang random antigen test. Nasa 3 mula sa 9 na pasahero sa Tutuban Station ang lumabas na positibo. Dinala naman sa holding area ang mga pasaherong nagpositibo sa COVID na nagkaroon din ng contact sa mga PNR officials at isinangguni na sa pangangalaga ng kanilang local government units. Ilang mga pasahero ang pumayag na sumailalim sa random at libreng antigen test sa gitna yan ng pagtaas ng COVID-19 infections. Kaya paalala pa rin sa ating mga commuters na ang kahalagahan ng pagsunod ng minimum public health standards o protocols habang sumasakay sa mga pampublikong transportasyon. Kuha tayo ng update mga kabombo. Ito'y magandang balita dahil yung first batch ho ng mga bagong biling attack helicopters ng Philippine Air Force mula sa Turkey ay na-deliver na dito sa Pilipinas. Alamin natin ang buong detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, matapos nga ang mga naitalang delays, kinumpirma ng isang opisyal ng Turkish Aerospace Incorporated o ang TAI na ang unang batch ng 6 na T-129V helicopters na binili ng gobyerno mula sa bansang Turkey ay i-deliver sa bansa. Sinabi ni Temel Kotil, General Manager ng TAI, na ang unang 29Bs attack helicopters ay i-deliver ngayong araw, Sabado. Una nang sinabi ni Defense Spokesperson Arsenio Andolong na dapat noong December 2021 pa ang schedule ng unang delivery. Itong second batch naman ay i-deliver sa at ang panghuling batch ay sa 2024. Ayon sa Philippine Air Force, sa sandaling makomisyon sa serbisyo ang mga bagong attack helicopters, maa-assign ang mga ito sa 15th Strike Wing ng Philippine Air Force. Matatandaan, July 2020 nang pirmahan ng Department of National Defense ang contract for the acquisition ng 6 na T-129B helicopters mula sa TAI na nagkakahalaga ng 13.7 billion pesos sa pamamagitan ng government-to-government deals sa Turkish Ministry of Defense. Ang T-129B ay isang Turkish derivative na Italian-designed Agusta-Westland A129 Mangusta at equip ito ng Turkish-developed systems and weapons. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, nilinaw naman ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo na ang pag-aresto sa mga hindi pa nabakunahang individual na lumalabas ng bahay ng hindi naman esensyal ay ipatutupad lamang bilang huling paraan o last resort ng mga opisyal ng barangay dahil na rin ito sa kasalukuyang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ipinaliwanag ni Anyo na ang pag-aresto ay gagawin lamang kung ang isang individual ay mananatiling magmamatigas sa kabila ng maayos na pakiusap at utos ng Pangulong Rodrigo Duterte. Inilabas ni Anyo ang paglilinaw matapos ngang sabihin ng mga kritiko na may hangganan ang direktiba ng Pangulo sa paglabag sa Bill of Rights ng isang tao. Ginagawa lamang anya ng Pangulo ang kanyang trabaho bilang Chief Executive sa ilalim niya ng Emergency Public Health. Kaya pakiusap niya sa publiko na manatili sa bahay
bahay. Anya huliin lamang ang ng mga barangay official ang mga hindi bakunado kung tumanggi silang makipagtulungan at lalabas ng bahay nang hindi naman esensyal. Upang maiwasan anya ang anumang untoward incidents, laging dalhin ang vaccination cards at ipresenta sa barangay officials at sa police officers bilang katibayan na bakunado. Ang update naman dyan sa bahagi po ng Negros Occidental ay dahil dito sa 4 na individual, kabilang ho yung magpipinsan, dinukot pala dyan sa Bacolod at sinasabing pinatay sa iba't ibang lugar dyan sa Negros Occidental. May kabuang detalye ang Bombo Radio Bacolod. Bombo Bacolod. Mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, yung mga update natin hinggil ho dyan sa kalagayan. Matapos ho yung naturang pangyayari. Samantala sa ibang balita, tumaas ang demand para sa mga Pilipinong seafarers sa kabila ho ng pagpapatuloy ng krisis na nakakapekto sa deployment ng mga manggagawa. At ayon nga dito sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA, ay may mga hakbang ng ginagawa hinggil ho dyan ang pamahalaan upang maiwasan yung hawaan pa ng ating mga kababayan. Okay, kunin na natin muli yung linya ng Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod, please come back. Diyan muna tayo sa Palasyo, Malacanang, mga kabombo, mga Kastar Nation. Dahil yung mga direktiba, mga latest na pronouncement ng Malacanang at yung hinggil ho dun sa mga multa, mga paghihigpit, alamin ho natin. Ano na nga bang mga status ho nito? Ano sa mga pahayag ng Malacanang hinggil dyan? Bombo Raymond Tinasa, please come in. Bombo Dennis, Bombo Ever, inilabas ngayon ng Malacanang ang Memorandum Circular number 94 na nagtatakda sa mga head of agency na bawasan ang workforce sa kanilang mga tanggapan. Batay sa Memorandum Circular na nilagdaan ni Executive Secretary Salvador Mijaldea, binibigyan ng Central Office ang mga department heads ng otorisasyon para ipatupad ang gagawing paglilimita sa bilang ng mga kawaning gagawin ang kanilang trabaho sa loob ng opisina. Hanggat walang kapahintulutan o go signal ang pinuno ng isang departamento ay hindi may patupad ang reduction of on-site workforce. Dapat din aniyang makatiyak na bagamat magkakaroon ng pagbabawas ng empleyado ng personel na tutungo sa opisina, ay mayroong itatalagang kawani na siyang tutugon sa mga tawag at iba pang immediate concern ng isang government office. Hindi naman applicable ang pagbabawas ng empleyado o pansamantalang pagsasara ng tanggapan na ang rason ay dahil magsagawa ng disinfection. Maaari nang gawin ang naturang aktibidad pagkatapos ng working hours o sa weekend. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basa Radyo, Bombo. Okay, Bombo Raymond, ano yung mga masasabing pamantayan para dito sa mga manggagawa na ito at sino yung magde-decide para doon sa mga welfare nitong workers sa Bombo Raymond? Lalo na't may mga very prone talaga na klase ng manggagawa dito sa hawaan. Paano yung magiging diskarte rito ng gobyerno sa pag-handle nitong mga ito, lalo na kung maramihan na yan, Bombo Raymond? Well, actually sa ngayon ay hindi na rin bago yung pagpapatupad ng tinatawag na skeleton force sa mga tanggapan ng opisina o mga tanggapan ng gobyerno, Bombo Dennis. So meron na ipinairal dati pa yung template noong enhanced community quarantine, nung ipinairal pa yung mga naunang mga lockdown. So magkaroon ng mga flexible adjustment at yung kanilang mga kinaukulang mga heads of offices. Halimbawa, yung regional officer, regional directors ng mga nasa under ng executive department ay maaari silang mag-decide kung ano yung magiging kumbaga framework nila. At meron din yung kumbaga limited lamang yung tao, instead na 8 yung papasok sa isang office ay gawin na lamang 4. Dati nung sa DBM nung nagpunta tayo dati ay 10 yung opisina na pinupuntahan natin.
nang pumunta tayo last time, 3 lamang hanggang 4. So ganun yung magiging sistema para magkaroon ng limitasyon ng kumpul-kumpulan ng mga tao sa loob, Bombo, Dennis. Okay, so as to ayuda naman, wala pa ring panibagong development, Bombo Raymond. Puro kasi tanong na natatanggap natin karamihan tungkol sa ayuda, Bombo Raymond. Any update, any development? Well, ang sabi ni Labor Secretary Silvestre Bellusert ay nakahanda sila na magpaluwal ng hanggang 1 billion pesos para sa mga maapektuhang mga manggagawa, yung mga hindi makapasok sa trabaho sa loob ng pagpapairal ng Alert Level 3 sa Metro Manila, sa Calabarzon at ilan pang mga lugar sa bansa, Bombo, Dennis. Sa ngayon daw, ay minimal pa lang naman yung mga apektadong mga manggagawa. So ibig sabihin ay marami pa rin yung pumapasok at ilan pa. Ang sabi niya noon sa report niya ay nasa mahigit 3,000 sa buong bansa pa lamang yung manggagawa na apektado doon sa naturang setup, Bombo, Dennis. Okay, sige. Maraming salamat si Bombo Raymond Tinasa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kunin natin muli yung linya dyan sa Bacolod City dahil doon sa pagdukot na nangyari, may mga nasawi pala doon. At alamin natin ang buong detalye dyan ng Bombo Radio Bacolod. Patuloy pa ang investigasyon ng mga pulis kaugnay sa pagdukot sa 4 na sinasabing miyembro ng robbery group sa Bacolod na pinatay sa lungsod at iba pang lugar sa lalawigan ng Negros Occidental. Dakong 6:30 ng umaga, natagpuan ng mga residente ang 2 bangkay ng lalaki sa tubuhan sa Sitio Lango, Barangay Blumentritt, Murcia. Kapwa nakatali ang kamay ng 2 na kalaunan ay nakilalang sina John Del Raffles at pinsan na si Lionel Raffles ng Purok, Bulinaw, Barangay 1, Bacolod City. Pagdating ng kanilang kaanak sa lugar, inihayag ng lola na si Mila Montero na dinukot ng ilang lalaki ang kanyang 2 apo sa kanilang bahay sa Villa Homes, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Bago maghating gabi, kagapi at isinakay sa van. Pinuntahan ng mga ito ang lahat ng police station sa Bacolod, ngunit walang na turnover sa kanila hanggang nabalitaan na may salvage victim sa Murcia at nakumpirmang sina John Del at Lionel ang mga ito. Ayon sa mga residente sa lugar, hindi bababa sa 10 putok ang kanilang narinig. Bago rin ng 7:00 ng umaga, isa pang bangkay ang natagpuan sa tabi ng ilog sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Ayon kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander ng Bacolod Police Station 7, kasamahan ng magpinsar na Raffles ang biktima. Ang biktima na walang pang-itaas na damit ay binaril at pinaniwala ang nakagapang pa mula sa ilog at sa pangpang na binawian ng buhay. Kaninang madaling araw, isa ring bangkay ng lalaki ang natagpuan sa irigasyon sa Purok, Malipayon, Barangay Atipuluan, Bago City. Ang biktima ay nakilalang si Alias Kugan at isa rin sa mga kasamahan ng magpinsang Raffles. How is it, Bombo, Dennis? Okay. Ang nais ko lamang malaman, ilan talaga yung total number ng mga nawawala, yung mga sinasabing dinukot at para at least maikumpara natin. Kabuuan na bang bilang yung 4, Bombo Yanizil? Bombo Dennis, yung information po na nakuha natin kagabi, hating gabi na 11:00 ay dinukot yung 3 po na magkasama. Pero yung isa po dito sa may Bago City po, so hindi pa ma-establish kung dinukot o nakasama ba talaga o kung saan ito kinuha ng mga pumatay o suspitsado, Bombo Dennis. Okay, so may lumulutang na ba na mga testigo? May nakakita man lang? O kasi parang may mga nagsasabi, magkakasunod na putukan yung narinig. So may mga testigo na bang lumantad para sa ikalilinaw nitong pangyayari? Sa ngayon po, Bombo Dennis, wala pang lumulutang na mga testigo dahil yung mga pinangyarihan po ng krimen kung saan po pinatay yung mga biktima ay malalayo po yung mga bahay, which is merong 400 meters away po yung crimes area po, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Yanizil. Bombo Dennis, live mula dito sa Bago City Police Station. Ito si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Iba pang mga balita, ang OWA naman tiniyak na hindi mangyayari ang insidenteng kinasangkutan ni Poblacion Girl sa mga overseas Filipino workers na bumabalik sa bansa. May detalye si Bombo Marlene Padiernos.
Siniguro ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA na hindi mangyayari sa mga kababayan nating Overseas Filipino Workers o OFWs na umuwi sa bansa ang insidente ang kinasangkutan ni Poblacion Girl kung saan ay tumakas ito mula sa quarantine hotel upang umattend ng party at makahawa ito sa ilang mga individual na kanyang nakasalamuha. Ibinida ni OWA Administrator Hans Leo Kakdak na lahat ng mga OFWs na dumarating sa bansa ay mahigpit na sumusunod sa mga ipinututupad na quarantine regulations ng pamahalaan. Sa pinagsama-samaan niyang tulong ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno ay napapanatili ang kaayusan sa mga bumabalik na OFWs sa Pilipinas. Aniya, nagsanib puwersa na rin ang Department of Transportation o DOTR at Department of Labor and Employment o DOLE para bantayan ang mga ito sa mga quarantine facilities. Habang ang Philippine Coast Guard o PCG ang nakatalaga para magpatupad ng seguridad sa mga ito at ang DOLE at OWA naman ang magbabantay sa welfare at protection ng mga OFW habang nasa mga hotel ito tulad ng pagbibigay ng atensyong pangmedikal at iba pa. Samantala, binigyang diin naman ni Kakdak na sagot ng pamahalaan at walang kakailanganing bayaran sa hotel, pagkain, transportasyon, hotel accommodation ang mga babalik na OFW sa Pilipinas. Magugunita na noong araw ng Huwebes, January 6, ay formal nang ipinasara ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Makati matapos na suspindihin ng Department of Tourism o DOT ang akreditasyon nito dahil sa naging paglabag nito sa mga ipinatutupad na health protocols kasunod ng insidente ang kinasangkutan ng isang balikbayan na tinagurian ding Poblacion Girl. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Lumabas ay sinagawang survey ng Social Weather Station na 80% ng mga adult Filipinos ang naniniwala na tapos na ang worst COVID-19 pandemic. Batay ho sa naturang survey na sinagawa noong Disyembre ng nakalipas na taon, umaabot sa record high ang porsyento ng mga nagsabi na tapos na ang worst COVID-19 sa lahat ng lugar sa ating bansa. Malaking porsyento na nasa 83% ay sa Mindanao, sinusundan ng Metro Manila na may 81%, sa Balance Luzon at 75% sa Visayas. Naniniwala naman ang 1,440 respondents mula sa iba't ibang lugar sa bansa na mula Disyembre 12 hanggang 16 ng nakalipas na taon ay nakaranas na ang Pilipinas ng worst COVID-19 kasunod ng pagtaas ng mga kaso mula 38% noong Setyembre ng nakalipas na taon ay pumalo ito sa record high hanggang 80% noong nakalipas na buwan ng Disyembre. Nalagpasan nito ang naitalang 69% ng pagtaas ng kaso ng COVID noong Nobyembre ng 2020. Mataas ang porsyento naman mula sa Visayas ang nababahala na mararanasan pa lamang ang worst COVID-19 kasunod sa Metro Manila, Balance Luzon at bahagi ng Mindanao. Napag-alaman naman na 88% ang mga bahagyang nabahala na mahawa ng coronavirus ang kanilang pamilya. Samantala, napili naman bilang isa sa bagong deputy mayor sa New York City ang 44 anyos na PhilAm na si Maria Torres Springer na ayon yan sa Department of Foreign Affairs. Ang Pinay-American ay tinalaga bilang deputy mayor for economic development and rebuilding of New York City. Inappoint siya ng New York City Mayor na si Eric Adams. Siya ang kauna-unahang Filipina-American na humawak ng naturang posisyon. Siya rin ay tututok sa recovery ng New York City mula sa pagkalugmok ng ekonomiya nito dahil sa COVID-19 pandemic. Kuha pa tayo ng mga balita mula sa mga lalawigan. Diyan sa Northern Mindanao, napasukan na din daw ng mga kaso ng Omicron variant ng COVID-19. May balita ang Bombo Radio, Cagayan de Oro. Pinakalman ng mga taga-Department of Health ang publiko patungkol sa kumpirmasyon ng UP Philippine Genome Center na dalawa mula sa 48 na COVID-19 Omicron variant ay nabula sa Northern Mindanao. Sa pagharap ni DOH-10 Regional Director Dr. Jose Lacuna Jr., sinabi nito na ang nabanggit na mga pasyente ay kinukumply ang kanilang mandatory quarantine isolation sa Metro Cebu at Metro Manila mula sa kanilang foreign trips noong huling bahagi ng Disyembre 2021. Inihayag ng opisyal na bago pa man pinahintulutang makauwi ang
Pinoy seaman sa kanyang pamilya sa Iligan City ay nakumpleto na nito ang isolation days sa lungsod ng Cebu. Nangangahulugan na ligtas na itong lumapag sa paliparan ng Lagindingan, Misamis Oriental, subalit isa sa ilalim pa rin sa reswabbing upang matiyak na ligtas na sa virus at ang kanyang pamilya. Samantala, kasalukuyan pang naka-isolate ang 20 anyos na dalaga na taga-barangay 1 ng lungsod ng Cagayan de Oro sa isang hotel ng Maynila. Ilang araw ang nakalipas mula nang lumapag ito galing sa Las Vegas, Nevada, USA. Kaugnay nito, nilinaw naman ni City Mayor Oscar Moreno na hindi ito maghihigpit ng border control para sa mga uwi na taga Northern Mindanao, pagamat ayaw niya na madagdagan ang pasanabalakid ng mga kababayan, subalit bumabawi naman ito sa pagpapatupad ng mandatory vaccination na isa sa mga nakikita nito na epektibong panlaban sa laganap na virus. At present, there are 43 Omicron variant cases in the Philippines. We were given a written information from the central office of the DOH that 2 Omicron variant cases are now present, 1 in Iligan City and 1 in Cagayan de Oro City. Mula Bombo Radyo Cagayan na de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Ang militar naman pumagit na rin sa away ng mga armado at security forces ni Mayor Samama sa Datopiang, Maguindanao. Isa na rin ang naitalang sugatan. May detalye pa dyan ang Bombo Radyo Coronadal. Pumagit na ang mga militar sa nangyaring enkwentro sa pagitan ng mga armado at security forces ni Datopiang Mayor Dato Victor. Ito ay nahayag ni Lieutenant Colonel John Paul Baldumar, tagapagsalita ng 6th ID Philippine Army sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Baldumar, inaalam pa nila sa ngayon ang mga armadong grupo na nakasugapan ng mga bodyguard ni Mayor Samama sa bahagi ng Barangay Buayan, poblasyon sa bayan ng Datopiang, Maguindanao, pasado alas 9 kagabi. Mismo nga bahay ni Mayor Samama ang inatake umano ng mga armado, kaya't napilitang lumaban ng mga security detail nito. Naniniwala ngayon ang alkalde na ang nangyaring enkwentro ay may kaugnayan sa paghagis ng M79 grenade launcher sa bahay nito noong nagdaang gabi ng bagong taon. Ilang residente naman ng bayan na nagtago sa loob ng kanilang tahanan sa takot na matamaan ng ligaw na bala. Naiulat naman ang sugatan sa nangyaring enkwentro, ngunit inaalam pa sa ngayon ang identity nito. Although it was already pacified also last night, under investigation na inisang PNP kung ano ang motibo, kung ano ang mga detalye. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Pamilya ng pinatay na negosyante sa Iloilo tila nabunutan daw ng tinik matapos na pangalanan na ang mga sospek sa kaso, kabilang na ang dating alkalde sa Iloilo, asawa nito at vice mayoralty candidate at 2 pang mga anak. Yan at iba pang mga balita hatid ng Bombo Radio Iloilo. Unti-unti na ang nakakahinga ng maluwag ang pamilya ni Claire Diergos. Ang negosyanteng pinatay at natagpuan na lang sa loob ng kanyang sasakyan sa Santa Barbara, Iloilo noong nakaraang taon. Sa panayam ng Bombo Radio kay Cleofe Villagoniza, kapatid ni Claire, sinabi nito na lalo desidido silang makamit ang hustisya matapos pinangalanan ang mga suspect sa murder complaint na kinabibilangan ni na former San Janiso, Iloilo Mayor Peter Paul Lopez, asawa nito na si Saliha Sally Lopez, anak na sina Carlos Paul Lopez at Felix Paul Lopez. Ayon kay Cleofe, kung totoo man ang pamilya Lopez ang responsable sa pagpatay sa kanyang kapatid, umaasa ito na mabigyan ng hustisya ang nangyari kay Claire at maging sa ibang tao na posibleng naagrabyado din ng naturang pamilya. Sa ngayon, nagpapatuloy ang preliminary investigation at hinihintay ng respondents ang subpoena mula sa nag-iimbestigang piskal. Matanda ang Oktubre 26 noong nakaraang taon nang matagpo ang naaagnas na ang bangkay ni Claire sa loob mismo ng kanyang sasakyan sa barangay Inangayan, Santa Barbara, Iloilo. Nagpapasalamat po kami sa Panginoon dahil siya po yung gabay sa mga otoridad, sa mga pulis, sa mga media po, sa mga bumibigay po ng prayers everyday at comfort sa amin. Sa wakas, na-reveal na po yung mga suspects na kumitil ng buhay ng aking kapatid. Si Cleofe Villagoniza, kapatid ng biktima na si Claire Diergos. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio, Iloilo. Ito si Bombo
ako Gisa Padios para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Kinwestiyon ni U.S. Secretary of State Antony Blinken ang naging desisyon ng gobyerno ng Kazakhstan na pagpapadala ng military aid sa Russia upang tumulong na mapahupa ang nangyayaring kaguluhan dahil sa kilos protesta. Naniniwala kasi ang Amerika na kaya naman ng Kazakh government na matugunan ang nangyayaring protesta sa kanilang bansa, kaya't hindi anya malinaw kung bakit kailangan pa ng tulong mula sa labas ng bansa. Nagbabala pa si Blinken na sa recent history, anya, isa sa mga natutunan sa oras na nakapasok anya ang Russians sa isang nasyon, mahirap na anya itong mapaalis. Nauna pa rito, nagpadala ang Russia ng 2,500 na Russian-led troops sa Kazakhstan. Nilinaw naman ng mga opisyal mula sa Moscow na temporary lamang ang military forces sa ilalim yan ng Collective Security Treaty Organization na isang Eurasian Military Alliance ng 5 former Soviet Republicans kasama na ang Russia. Kung maalala nga, si President Kasim-Jomart Tokayev ng Kazakhstan mismo ang dumaing na ng tulong sa Russia matapos sumiklab ang malawakang protesta sa mayor's office ng largest city ng Kazakhstan na Almaty at sa paliparan nito. Sa dagdag pa nating mga balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Bombo Sports News. Umabot na ngayon sa 13 coaches sa NBA ang isinailalim sa quarantine matapos na magpositibo rin sa COVID-19 ang head coach ng Dallas Mavericks. Kinumpirma ngayon ng NBA na nasa loob na rin ng health at safety protocols sina Coach Jason Kidd. Nagpositibo si Kidd makaraan ng biyahe sa Houston kung saan ay nakaharap nila ang Rockets at una nga rin isinailalim sa quarantine ang 11 pang players ng Mavs habang may ilan ding mga assistant coaches ang inilagay sa kanilang isolation. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Muli, narito ang ating mga naging headlines. Drug manufacturers na ibalik na raw sa normal ang supply ng paracetamol. First batch naman ang bagong biling attack helicopters ng Philippine Air Force mula sa bansang Turkey na i-deliver na sa Pilipinas. 4 kabilang na ang magpipinsan dinukot umano sa Bacolod at pinatay sa iba't ibang lugar doon sa Negros Occidental. Ang OWA naman siniguro na hindi mangyayari ang insidenteng kinasangkutan ni Poblacion Girl sa mga overseas Filipino workers na bumabalik sa bansa. Ang militar naman pumagitna na sa away ng 2 grupo. Armado ho ito. At security forces naman ni Mayor Samama doon sa Datupiang, Maguindanao, isa ang naitalahong sugatan. Sa international news naman, ang Amerika kinwestiyon ang naging desisyon ng Kazakhstan na pagpapadala ng military aid mula sa Russia. At sa ating balitang palakasan, umabot na ho sa 13 coaches ng NBA ang isinailalim sa quarantine matapos magpositibo rin sa COVID-19 ang head coach ng Dallas Mavericks. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New
Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Balik tayo pagpalakit siya patutunan Bombohanay sa Octo. Yung batay makaminis center sa madalko labas ka managapauna nga mga balita nasyonal. Pagbalik rin siya patutunan, balikan taton sining mga reporter, sining magkabig naton nga ti krimen nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod kay probinsya sa Negros Occidental ning pagpatay sang apat ya ka mga individual, no? Anong pinaka-latest na gid sining matinion? Nakabalikan ta mga reporter sa patron si Bombo Gracie Lobaton, si Bombo Andrew Burgos, no? Kag si Bombo Eliani Sil Minardo. May mga identity na, ayan ining dito na sa may syudad diya sa Bago. Natara na, kagdugang pagiging mga balita informasyon, aton panamalikan, magkarikadamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Balik natin na pagpalakad sa patutunan na bombohanay sa udto. 40 minutos na nakalabay, nakaligad sa na alas 12 sa udto mga kimenan. This time, balikan nato sa mga reporter pag tutok at pag-sum up naton sining insidente nga nagluntad sining adlaw diri sa Siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental pagkasapos sining apat ka mabangkay nga ginapalan believed to be diri nagikan sa Siyudad sa Bacolod ni pang abdak sa may barangay Vista Alegre kag pinanglaptang bangkay nila sa barangay Bilimonte, Banwa sa Murcia kag Siyudad Iasang Bago. Una gini kainan at tukiban ining sa Banwa sa Murcia ining magpakaisa nga si Lionel kag si John Dale Raffles nga taga Purok Bulinaw, Barangay 1 Siyudad sa Bacolod nga munang ginabdak sila kagabi. Sila puluyan dira sa may Villa Homes Subdivision, Barangay Vista Alegre, Siyudad sa Bacolod. Ning Barangay Vista Alegre sakop ni sa Police Station number 7. Ang nasapuan nga bangkay nga ginapatian nga yan ni Aki Quadra si Arnold Aki Quadra nasapuan sa piyak lang porsyon sang sapa sa may Villa Angela nasakpan na sa barangay Villamonte Station 4 na pero ining duwa dito inigin kwan sinatong ibilin sa may area sang Purok Langob, Barangay Bloomingtreet, Banwa sang Murcia. Sa isa na lang karon ang aton nga gitunguan nga ma-identify ining ginbilin dito ginpatay sa may area sang Banwa sang Murcia. Nga nasapuan kagabi kung kainas sing kagahon pasada luna dito sa may irigasyon sa may talamnan nga may pilasman tugas ang paglutang. Wala pa na makilala si alias Ugan. Ngayon lugar, taga barangay 35 man kuno, diri sa may Siyudad sa Bacolod. Terrible kung sa isa lang senaryo, apat ka bangkay ang ginlapta. Saan wala pa matumod ng mga suspetsado? Sino mga suspect? Anong krimen nga nimo? Sino yung mga biktima? Ngati, ginapatian, membro sa Aki Quadra, robbery group nga mostly sa operasyon diri sa may Siyudad sa Bacolod. Nawala man sa may tabo nga major robbery diri sa City of Bacolod sa ligad nga bulan Disyembre, Nobyembre or early this week sini nga January. Di ba? Sa aton nga mga monitoring sa mga report aton nga nakuha sa aton nga mga reporter duway man sa major robbery incidents or incident
nga nagluntad riya sa syudad sa Bacolod. Nabalaan naton iya nga mga sunod-sunod nga mga rubber incident dito sa syudad sa Kabakalan. Dumdum ko itong mga kolektor nga sa isa to ka dito sila sulod sa mga suspect. May mga hinti mga ipang-hold up. That was Nobyembre o Disyembre nga mabinulan. Nga dito iya sa syudad sa Kabangkalan tong sunod-sunod nga mga rubber incident. Dito sunod sa Bacolod, wala mo. Mga kabinan, kay siling ko kayo na, ining Aki Quadra Group, mo siya ng mga suspect sa mga insidente, sa mga pagpahold up, kag akyat bahay. Diri sa sunod sa Bacolod. Previous years, wala pa pandemic. Duman ka mo yung mga balay sa mga subdivision, nga ginapang sulod, ginapang kuwa, mga gadget, sa mga wala makilala ang masuspetsado, may mga service ng tricycle, may mga service ng masalakyan. So madalag ko pa na ang mga subdivision. Nga daw ay matagin ng bala o sino itong mga suspetsado. Ngayon kanabo, dili sa may syudad iyasang Bacolod. So sum up to na, si Bongbong Gracelyn Lobaton, ang kahit ining sa Murcia nakilala na, na-identify na, ining mga bangkay. Nga mo na mag-utod nga Raffles. Nga si John Dale kag Lionel Raffles, identify na sila sini nga lula kay ina nga nagkadto dito kung muna identify sa ila sini nga mga bangkay nga tis naton may pilas, tugas ang pagluthang, tinipirato na kuha nga fired cartridge is 9mm and 45 caliber pistol, ang nakuha nga sa crime scene. Tis ko yung apat ka man sila, tis kumatay yung apat ka mabangkay nga sa puwan. Isa lang pala ding suspect. Ano pa mangkot na sino ang mga sospetsado. Mga kawinan. So naunta, si Bongbong Gracelyn ang final nga reimbestigasyon sa Murcia PNP sining pagkasapo sa bangkay sang magpakaisa Lionel kag Jandel Raffles. Sa pekiniya sa patrol, Bombo Gracelyn Lobaton. Kamin. Bombo Gracelyn. Anggen natig po guro niya nga linya basta nag-mobile sila kay daw to pa sila sa sa Bago. Check kalot at ang kuan ang connection naton sa kay Bombo Gracelyn paratis kimos-imos isa na lang aton nga balantayan identity sining naging pataya dito sa may syudad sa Bago. Balikan tama na kung subumbuan do, kagin pa-check nato dito iya sa may sa may funeral parlor sa may Bago, kung basi may pamilya na ito nagkanto, nag-identify. So arena na ito report ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn, kamin. Bombo Dennis. Okay. Pasang na-identify ng mga suspect sa sining pagkamatay sang duha sa mga lalaki nga magpakaisa mga Raffles, Bombo Dennis nga taga Barangay 1 Syudad sang Bacolod. So bisan nga wala na identify ining mga suspect, Bombo Dennis, nag-amat-amat na klaro ang ining mga insidente kay kadungan lang ni sa pagkakita man sa isa ka bangkay dira sa syudad sa Bacolod kag diri man sa syudad sang Bago. So Bombo Dennis, ini nga napatay according sa aton nga nakuha information nga isa lang sila ka grupo Quadra Robbery Group kag kadugay-dugay naman sa Bombo Dennis nga ginalaot sa aton mga kapulisan nakagasubong adlaw na kalamatay na sila kag pa nabalaan sa gihapon kutin-o sa likod sini sang ilang pagkamatay kay service nga pagkamatay Bombo Dennis ini sila ang gin-abduct kag sa mga information nga nakuha sa pag nakita at Bombo Dennis tanan sila may mga tugid sa lawas sa kalabanan pa sa Abaga. So nagapatimaan lang nga sila isa ka grupo according sa mga kapulisan na hindi sila Bombo Dennis grupo gid. Teka ginata Bombo Gracelyn, gina-interview mo itong lula, sining magpakaisa nga si Lionel kag Jandel, so bitin siya ginapadali ito sa iya mga pasyente sa iya nga mga himatang daw hindi siya pa
hambalon basi bala may mamitlang Bombo Grizzly dan observan mo kay na. Yes, mo Dennis, so klaro kagina, no? Klaro kasi sila sa adlaw nga ang ila sining lola nga na-interview kagina, ginapunggan gid sa paghatag sa pila pa ka information kay kung aton mabalikan kagina nga ang information yung hatag sang lola hapaw lang to, no? Wala pa kita kapadalong. So according sa iya gani iyang mga apo do wala man isang malain nga hinimuan, no? Grabe gid ang ila sila nga pag hinidi kagina kag sa mga pamangkot pala na posible maka bulig sa ining nga mga pagpatay sa mga pakaisa wala tagid na kuha kay papalayo na siya sang iya sini nga apo nga himata man sa duwa ni ka magpakaisa mo ba din. Si Jonel ang mo na may asawa? Si John Del mo ba din? Si John Del. Sa report, no, pag sa nakuha sa na information, single siya, but may live-in partner. Okay. So, is amo man si Lionel Raffles. Kung duha sila, may mga live-in partner. Kakagina, ito man to, nagkainibigay, hinikot lang. No, pag wala, nagpagwa sang vital case na tukoy sa pagkamatay sa ilang mga live-in partner. Okay, no, kaya kung sabagay, kung abot sa man nagro, kung anong sa likod sinadre, kalinti silang tabla, kung mismo sila nga pamilya, sila nga direct immediate member of the family, kung di man magprosiger sa investigasyon, di mag-cooperar sa investigasyon sa atong kapulisan, sila ko manginada naman ng pagpatay sining mga biktima eh? Yes, mo din. So, amo nang magwa, no, kay mismo pamilya, do hindi man mo din, mismo pagwa sa ilang mga statement, no, pag wala pa makita ka pamangkot, mga kapulisan ta, kung may mga deliver sila ng information, no, regarding sa duha ka mga himata nila sa mga Raffles Bombodenis. No? Ang nakakuha lang kasi may mga empty shells, so, pero wala nabalaan kung pilagit ka bilog. Ang armas nito, 45 caliber, kag 9mm. Bombodenis. Okay, no? So, ining ang bangkay karon sining mapag-isa, harap na sa may kwan, isa funeral parlor sa may Murcia. Yes, no, Dennis, dito sa Eastern Hills, funeral services, hamtang ang duwa ka mga bangkay, no, na si Del Raffles, kag si Lionel Raffles, Bombodenis. Okay, so probability plano sa pamilya ko na din ako after gano nga mahimo sabi kag madala hindi sa Bacolod sila sininga pulian. Yes, so Dennis, posible na pagkatapos to himos ang funeral home si pagkataloon sa dayon sa Bacolod City. Diin na hamtang gid akon sila nag-aistar ko. Kay ti daway gid dibisan sa mga witnesses kung sa aton mga interview interview da lupok lang yung nabatian mo way may nakita nga suspect way makita nga tawo kagabi pining lupok ya puti igaw na sa puan aga na sanag na Bombo Gracelyn. Yes, Bombodenis, wala na isapak sa mga katauhan nito malapit sa area. Actually, Bombodenis, sabok lang isang dalan, no, tupong sang dalan sulod sa tabok. Dito ginahamtang ining si Jundel Raffles, no, nakalupa pala nga puti, may tato nga puno gid, no, sa iya sining abag padul. Pakadto sa iya nga puspon kagawaman sa iya pa nga may tato nga iya do itsura pala, no, itsura. Muna. So, lapit-lapit lang gid, wala nila gingwaan mo lang, kay ginakulbaan man sila kag ito nila kay may masapat na to kagina nagasako man ang tagpul. So, pagka-aga, amo na lang tumulan is sila side gate, no? Sang aga kanina, medyo madulong-dulong pa. Nakasakwan na ining bangkay na si Jundel Raffles, no? At first victim, kagula nila ginalauman nga may masakwan pag sila na isa bigan ni isang Murcia PNP, isa lang kami nulinis, kinatawag sa aton si Police Lieutenant Frankie Pasyente, mga Manog Lachete, no? Isakto din pagka second edition, so amo na to dayon. Pagkatapos sa report, nagpagwa pag isang info, no? Nagtawag pag-iliwat ang Deputy Chief of Police ng Murcia PNP, na duha gali sa mga lalaki na sapwan patay dito sa barangay Dumintri, Banwasang, Murcia, Bombodenis. Ito wag nakatag sa statement ining live-in sining mga biktima kahit kagabi sang gin-abduct sa mga armado ining
ilang mga live-in partner, ara man sila blind, ibla mo sila kay mismo sa balay nila sa Vista Alegre, to gin sulod sa mga suspect, kaging kuha ng mga victim? Yes, po Dennis, na witness Manila, ara man ang mga live-in partners, pero mga babae nga ini, wala yung ginukod, no? Ari lang yung duha, no? Ang pagkaisa. Pag isa lang sila kabalay, according sa Lola Kadina, kay Sir President mo din. Pwede si Aki Quadra, iningin sa Quadra sa may Villa Angela, dra man da sa may Villa Homes ang niya sining balay, do impormasyon to paray man sa lapitan na sining balay sining ginistera ni Kuan, sining magpag-isa nga si Raffles. Yes, mo Dennis, so amo nang information nga nakuha sa wala mas lang dalayo ay no ang naglain lang na di ang location kung diin sila na sakwan. No, kag parehas man nga gin abduct mo Dennis. Tiko nakamatan-aw sini from barangay from Vista Alegre, again wigit gin patay sa si Aki dira sa may area sa Barangay Villamonte, Bilyang Hila, din gindalang duwa dito sa may Murcia, again pang pusangan man kag mismo ining isa karon sa alias Kugan nga dito man sa gindalan man sa may area sa siyudad sa Bago, kag dito man gipatay kay dito na balaan na batian sa mga pumuluyo ang lilupok kaya mga pasado na launa sing kagahon, na ang di sa Vista Alegre mga alas 11 pasado, ang sa sunod sa Banwa sa Murcia mga ano to alas 12 sing kagahon. Alas 12 sang kaagahon ko din is natabo ang linupok na batian. Ito sa Banwa sa Murcia. Okay, ang sa Bago alauna pasado. So, Busilingon, from Bacolod, going to Murcia, going to the city of Bago, Bumbog Rizlin. Yes, Bombo Dennis, amo na ang pagpasunod, no, na nakuha sa information man sa ating mga kapulisan, kag mismo man sa mga residente na malapit dito sa Murcia, bala, no, sa barangay Mulambintrik. Okay, no? Okay, Bumbog Rizlin? Yes, Bombo Dennis, ini nga investigation may kasunod pa, so bantayan pa lang, no? Kag matao-tao tanitanan hasta nga matungod gid, no? Kung sino diri ang suspect kag ano pa ang mga stories behind this nga mga incident, mga founded bodies incident. Yes, Bombo Dennis, ini si Bombo Rizlin. Yes. Si Kuan, si Lieutenant Franque. Yes, sumatian ta si Lieutenant Franque. Kagina, 6:35 sa aga, may nag-inform sa amon nga may patay sa kilid sang dalan dito sa Sitio Langob, Barangay Blumintret. Actually, ano ni sa Purok Kusipa, Barangay Blumintret ang nakasakop, no? Pero ang tawag na katao, Sitio Langob, kaya ang suba sa may taytay, sa may unhan na Langob River. So, sakop sa Barangay Blumintret, Morsa Negros Oriental. Insigida, ginpaproceed ko itong akon nga investigador to conduct sang investigation. So sa pagpangusisa nila, nakita nila to sa kilid sang dalan. Ang isa amo ni si John Del Rapols, Ihoson, 25 years old, single, resident sang Purok Bulinaw, Barangay 1, Bacolod City. Sok-sok siya sang sando shirt, tribal color, white and gray. Naka-short siya sang color black, black belt, with tattoos on the right arm and shoulder. Sa iyang kamot, kag sa iyang tiil, may head tattoo. Nagahapa ni siya, no? Sa pagkakita dito, kag nakagapos ng kamot sa iya likod, sang cable tie, ng plastic. Then, ginlantaw sa atong investigador kay ang kampo may inagyan, no, ginlantaw to sa sulod. May isa pagid nga naghapa nga amo ni si Lionel Rapols Jr. Francisco, 26 years old, single, kag resident sang Purok Bulinaw, Barangay 1, Bacolod City. Naka-wearing sang boxer short color blue. Gauban ni siya. May tattoo man siya sa right shoulder nga Sophia. Nagahapa man sang pagkakita to sa aton nga investigador, so gintagwan namon sang suko, ginpakandakan sang suko, kag amo na nakilala ni sila. So ang pamilya
Ari naman din subong ang pamilya, gin ano man isang pamilya, gin pangita. So, may initial naman kami nga findings, no? Kag, according sa pamilya, kagabi may nagkuha si ni Sheila. Nga ban ko, no? So, natabo ni kagabi dito sa may Bilyas subdivision, sakop sang Barangay Alegre. So, gin-refer namon to sa, backup 7, kung ano ang status ini isang kaso. So, sabihin ng mga pilas sang duha, sir? Damo ni Igo sa different part of their body. Duwa gini sila. So, may mga recovery nga mga basiyo sang pusel. Pagkakilala ko is 9mm kag 45. So, pila ka mga, sir, basiyo ka pusel? May naano ka mo? Sa subong damo to, hindi ko pa makuha kaya ang investigador ko, bay ko pa makukumpilagi ka ang tanan kabilugan. Oo. So, ang mga igo ni, anong pinakapatal, sir? Ulo, abi, lughan? Kalabayan lughan, no? Ulo, sa ulo. May igo sila nga duwa. Wala ko pa kaya tayo naulaton pa ang kwansang aton nga soko karon ko anong findings nila. Maliban sa mga gunshot wounds, sir, may mga pilas pa nga example di stab o kung wala sang stab kay ang puro gid ng tiro. Tiro gid na. So ano pagid, sir, madugang sang Morsha PNP, sir, regarding this incident? Sa amon di sa Morsha, kami nagakandak gid subong sa investigation kung ano gid ang cause ang pagpatay ni Sheila. Pero wala pa sa motive, sir. Wala pa. So par kay sige pang sa atong investigation, follow up. So amo na nang mahatag ko nga initial. Magpakaisan sila, sir, no? Dennis, amo pa lang tong initial nga investigation nga nahimo sang Morsha PNP. So subong padayon pagiging Dennis, no, wala pagid natapos ang ini nga mga pag-investigar. Importante na identify na-claim na sa pamilya, na-identify na ng bangkay sa magpakaisa, Bombo Gracelyn. Yes, mo Dennis, kag wala lang gani, no, pila ka oras, wala kay usually pa na mag-abot ang pamilya. So ang pamilya, ra kita mo Dennis, nag-respond gid, no, sa balita nga nabato nila. Okay? Yes, Dennis, ini si Bombo Grace din nabato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod pa sa radyo. Bombo! Damo salamat, Bombo Gracelyn Lobaton, sa mo to ang kung sa mo inisala nga report sa Morsha PNP pagi sa ila si Deputy Chief of Police kay Police Lieutenant Frankie pasyente na ngati at least dawa na sila kwanda kay identify ng bangkay, identify ng biktima, tigulo coordination lang ni sa Tondri Police na sa Bacolod kasi kuti do dire gini nag-originate ang krimen ang pag-abduct sini nga nasambit nga mga nagkalamatay nga magpakaisa. This time sunod ta report ni Bombo Liani, si Bombo Liani kay sa mantingin tasking na to sining nasapuan naman niya ada sa may area sa Villa Angela, Barangay Bilimonte. Villa Angela, Barangay Bilimonte na kay isang parte ko ni Sir Bonilla nga piyak tong sa porsyon is area na sa Barangay Bilimonte. So inasapuan naman niya nga nag-auba nga wala naman gani sing bayo si babaw naka-short man. Amo ini kuno kay inas report ni Bombo Liani nga si Arnold Aki Quadra. Arnold Quadra alias Aki mga kaminan. Nga sa minsan kay nato ni investigador sa Morsha PNP ining biktima nga nasapuan sa Morsha, kaupod nila ining biktima nga nasapuan sa Bago, nga membro sa Aki Quadra Robbery Group mga kaminan. Nga sapuan sa Bago. So, hindi sa Barangay Bilimonte, siling naton, area sa section number 4. Pero ang krimen nag-originate sa Villa Concha Alegre, area sang police station number 7. Kung din gin-abduct na ining mga biktima. Sila ginastaran nga balay, mga kaimanan, sa Mabili Home Subdivision, Barangay Vista Alegre. So, sa part sang patay,
sa Barangay Villamonte. No, ari ang dugang nga detalye. Liwat malikanta si Bombo Liani Sil Minardo. Bombo Liani, Kimin. Yes, Bombo Dennis, no, aton ginatawgan ini si Police Captain Elmer Abonilla ago di kumpirmar Bombo Dennis kung ang nakitaan bala o kan nasapuan nga bangkay dira sa may Barangay Villamonte sa may riverbank, no, spesimente sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, kung sisino ini kag kung paano ni Bombo Dennis na kumpirmar, no. So Bombo Dennis sa pahayag ni Police Captain Abonilla, ginkilala gid ini isang pamilya mismo ni Arnold o kan alias Aki Quadra. Nga siya ginman ni Bombo Dennis ang nasapuan nga patay dira sa may Barangay Villamonte. So sunod sini sa pahayag ni Police Captain Abonilla pagida Bombo Dennis nung nakaangkon man ini sa gunshot wounds, pero hindi pa ma-establishar kung pila kay kung gina-turn over pa dito sa may IOC sa Police Station 4 sa Soko sini Bombo Dennis. So sa subong akong ato ni tan-awon so medyo madugay naman nga naga-operate ni ang Quadra Hold Up Group Bombo Dennis, no? So nagaling kay ari na sila sa watch list sa Bacolod City Police Office kay gina-monitor ini sila Bombo Dennis prior sa natabo sini. So sa nagliligad ang nakuha mas na information sa Police Station 7, no, nga mayari ini sila upod nga nakalin o nakagwa sa may BGMP Bombo Dennis kag may posibilidad nga nag-regroup ini silang liwat ang Aki Quadra Hold Up Group Bombo Dennis, no. Ang kung sa diin no, may mga nabatian naman kita pipilang may mga nagaluntad ng hold upanay diri sa syudad sa Bacolod Bombo Dennis, no. Pero sa subong no na asikaso naman na didto ang bangkay Bombo Dennis kag follow up naman lang ini sang ilang himata sinisang biktima Bombo Dennis. At least konfirmado na mismong pamilya ni Arnold Aki Quadra na identify sining bangkay. Yes, para ka Bombo Dennis. So pamilya niya mismo nagkanto man dito sa may crime area Bombo Dennis. Kung balanta Bombo Liani, ikaw gabit ka man sa patrol sa police, no? So far, previous months, so ay isang dalagko nga mga robbery cases nga nagluntad diri sa City Bacolod, Bombo Liani. Yes, correct yun Bombo Dennis. Kaya sunugan ni Police Captain Elmer Bonilla nga nagalaylo ini sila kay gina-monitor sila sang kapulisan, no? Pangita gini sila Bombo Dennis diri sa may syudad sang Bacolod. Ang insidente lang sing mga sunod-sunod nga paguldapan ay duman matong sa kabangkalan nga tong isa to kain nga ginatiniran sing mga kolektor to ano to nga sulod sa mga hold upper then may ginsunod pag ito sila nga hold up man to ginsulod man to nga kawatan tong bangko Bombo Liani. Yes, isa ini sa ka-pension in nga gasulod ini ang mga lending. Bombo Dennis collector sang lending, no, kung sa diin gin pangtayaan ini sa lagay sang armas ng aton nga madumduman. Kag ang ila sini nga description, no, may mga ang nagsulod sila mismo, may mga dalang armas luthang kag kasubong man Bombo Dennis nga medium built man ang mga panglawason sini nila. Kag mga bukudon Bombo Dennis ng mga tag-asan kag nakabonet naman to so amo na nga hindi ma-identify man sang mga biktima nga ginkawatan dito sa may syudad sang Kabangkalan. Kung sa sila mga suspect o ay may na-recover sa ilang posesyon nga mga konsideraton nga mga armas sa lutang Bombo Liani? Sa Bombo Dennis, ang sa Villamonte, hindi sa kay Aki Quadra. Wala sa mga recoveries. Amo ni sa Bago City lang, ang sa kagina na mention dito sa IOC ng may araya 100 peso bill lang ang ilang na-recover. Pero diri sa kay Aki Quadra, wala Bombo Dennis. Kag wala pa nag-terminar kung pilagid ini ka gunshot wounds ang naagong sang biktima Bombo Dennis. Kag siya nga tonti ining mga biktima matani kon makatag statement ang pamilya or atong mismo live-in partner sining mga biktima kung balaan bala kon mga live-in nila ni may mga ginabit-bit nga armas, may mga dalang armas makitaan lang may mga armas lutang. Yes, agad Bombo Dennis galing kay kagina no. Ang biskan mismo gani mga live-in partner ini nila. So nagapamalibad man o kung hindi maghatag man sa pahayag nila Bombo Dennis. Kasling kati kung mag-amo na base ko na abot naman nila. Bombo Liani muna simo daw ka ila silang maghatag sa mga statement Bombo Liani. Yes, may posibilidad din nga abot ini nila Bombo Dennis so kung kabalo sila sa mga illegal activities ni sang mga biktima Bombo Dennis nga nagakalamatay. Which is hindi naman kita lipod sila kahit sa pila ka tuig man dabi nila nga ugdanay Bombo Dennis sa isa ka silong no kung sa isa ka balay so hindi na ginalipod sa mga live-in partner nila so hindi na ma-deny no nga amo na ang ginahimo sang mga biktima Bombo Dennis.
So klaroon ta Bombolani kay mangko si Aki Quadra inong sa puan sa may Villa Angela upod ini nga gin-abduct sino ba pa isang Raffles. Yes, correct ka Bombo Dennis. So, ang natabo lang ni Bombo Dennis nga nakapalagyo ini siya, which is may posibilidad nga natiruhan na ini siya nga daan kag naglagan sa may riverbank. Kaga siguro Bombo Dennis wala na siya nakapenetrate kasi malagyo pa tani siguro galing kay kung may igo ka na no hindi ka na kag tubig pabi ang imo sini nga ginalango yan. So hindi ka na gid ni ako na hindi ka na maagahan bala Bombo Dennis no. So wala siya nakatigayon gid nga makapalagyo sini. Ay nasapuan na lang sa Bombo Dennis ang kaagaho na. Kaya basi kung patal ng igo bala siya pagpalagyo basi na tiruan siya sa mga suspect no. Why pa Bombo Lani kung di ining pilas igo ni Aki Quadra? Bombo Dennis wala pa na established no kay ang Soko gin turnover na inisang kapulisan sa Soko kag ara pa sa IOC sa Subong. So i-follow up na sa may police station of Foreman ang Bombo Dennis. Ito na kay Kedibla kagabi sa report nga may mga linok panay nga natabo dira sa may area sang Kwan sa Vista Alegre mismo sa ginkuan sa mga ginkuan sa mga gin-abduct basta ikaw nakapalagyo ni siya or anong sistema kag ang nadala bla to ining atong nasapuan sa Kwan sa Murcia muna tayong tatlo basta ini si Aki Quadra bla nakadlaga na kay natiruhan ng Bombolani depende no kay hindi pa taon-taon hindi pa ma-sureball ang investigasyon no paano no nga na ginlapta-lapta ining apat ka mga biktima Bombolani. Yes, correct kita Bombo Dennis City diri sa may syudad sang Bacolod though hindi sila makapatigayon kay subong sako gid ang chikyar sang kapulisan no ilabi na sa pulo ka police station ang BCFFC kag sang SWAT man mismo dira sa may reclamation area gani Bombo Dennis 24/7 na nga naga-posting ang mga kapulisan. So apat gini ka police station ang joint investigation sinisiguro ang Bago City PNP, ang Murcia PNP, ang police station number 4 kag police station number 7. Yes, correct kada Bombo Dennis kaga diriya sa parte sinisang nga nasapuan sa Bago no si amo pa na ang hibaluon man kung diin siya yahalin kay ang panaysayon gani nga ang git-abduct man dira sa may Villa Homes is tatlo lang kabilog. So amo pa na ang aton nga pausukan naman na Bombo Dennis. Kay tiing duwa niya kuning tatlo ni sa Murcia kag Bago may mga lupok to yung nabatian after sang conjuring sang krimen abe no diriya sa may Villa Angela nasapuan ni biktima no do malayo niya sa area kung saan dito ginabduct ining tatlo laki piling magpakaisa Bombo Lani. Yes, correct kada Bombo Dennis kasi daw mahambal sa na no nga daw ka boundary na nga sakop sa nga vicinity sa nga police station 7 at police station 4 Bombo Dennis. Ay kung sali kung dito kung ini si Aki Quadra begin patay man sa mga suspect dira ang area daw kasimong nakita ko posible na black kita sagad sang sapa mo Bombo Lani basta tsakto ng tsuri mo nga nakapalagyo siya natiruhan siya kay may linok panay nga nagbatian dito sa area sa Vista Alegre kag nakadlagan sa bla gumugaling kiti basi ko patal ang pilas niya kag daan lang siya inatumba kag ining sa Bago basi ining sa pag si alias Kugan basi mo ning tatlo nga upod sino pag isang Raffles nga ginkuha dira iya sa may Vista Alegre. Okay, ang makambal ni tani ining mga live-in partners mo pakaisa mo kung sino magluwa sa ilan sa mga bana sino pagid ang isa to nga upod nga gin-abduct sa mga suspect. Yes, dako gid ang posibilidad Bombo Dennis kag kung ini sila magatuad man kung nagkooperar sa may kapulisan so maangot-angot gid ini sang kapulisan Bombo Dennis kung inituod ang sa Bago no nga nasapuan is upod sila kay ang pahayag ng gin-abduct tatlo lang so pero ang hindi naman din ma-consider din nga gin-abduct ni si Aki Quadra Bombo Dennis kay ara naman da siya nasapuan sa gihapon no. So base pa lang no nga upon ini sang tatlo nga ginasiling ini ang nasapuan diri sa may Bago City Bombo Dennis. Okay kung ako to mang tan-aw ya sa area na nasapuan ng bangkay na Aki Quadra do kabudlay nga sila mga manaog ka pa to sa pak dito mo sa iya tiroon dito mo sa patio dito mo sa ibilin kay ning nasapuan sa Bago kag Murcia ganito arim na niya sa dalan mo hindi bla Bombo Lani. Yes, correct kada Bombo Dennis so kung
Hindi ba lang mga suspitsado, Bombo Dennis? So, para sa ila, hindi naman na sila guro mga budlay nga kadto pag ito to sa may pangpang sa nga suba, tubiyo kon sa may dalom, git para dito paninila ang patsyon ang biktima. Oh, tsakto na, no? Ti pagaling Sining ko mo na bilang mahal ko pang ginangati depende ni sa main statement sa pamilya sa mga biktima, ma-collaborate ang ilang statement sining pamilya sing apat nga mga biktima mataod-taod, no? Para at least makakonclude ato plus sa tsakto ni ako na apat sila gin pang dakop, tatlong pang dakop, isa sila ka grupo, isa sila ka balay dito gin sulod sa mga armado. Yes. Isa lang gid ang isa lang ka grupo, isa lang suspect. Correct gid Bombo Dennis, no? Kay sa subong ang nagapabilin na malang unidentified nga suspitsado amo ini ang nasapuan diri sa may bago o kana sa biktima, no? Ang sa Bago City diri kay ti alias Kugan pa lang niya nakuha mo Dennis na liwat nagapangayo ini sang ano nga mo Dennis nagapanawagan ang kapulisan diri nga base may ara himata nga nadula ini, no, ang biktima. So pwede gid nila Bombo Dennis ma-clarify o kon makadtuan sa may Bago City Police Station or dira sa may funeral home sa Bombo Dennis, no, para ma-checkyan nila kung himata ini nila kung may ara nadulaan. Okay, bumulay pa pati ang tabing pinaka-latest mo nga payag ni Police Captain Elmer Bonilla? Yes, Bombo Dennis. Sir, paano ni sir na answer nga ang nasapuan dira sa Aki Quadra gitman? Yes, Bumboyani, no, after na process ang crime scene, ang pamilya mismo sang biktima nag-confirm nga ining nakita nga patay dira sa suba sang Villanueva sa division. Confirm siya nga si Arnold Quadra kung si Aki Quadra Bomboyani. Ang gamay nga background ni Arnold o kan Aki Quadra, sir? Kalit kung diri sa siyudad sa Bacolod nga ining Aki Quadra nga ni involved ni siya sa mga different pangawat, robbery hold up diri sa siyudad sa Bacolod. Kaya may mga pending warrant of arrest ni siya Bomboyani nung iga-serve. Galing lang kay nga nga mga operative diri sa Bacolod mabudlayan ni mapangita sa iya. So buhay ni na-serve ang mga warrant nga standing para sa iya. So, siya gini ang leader man sang ginatawag Aki Quadra hold up group, sir. Siya niyang leader mismo kaya rin siya sa listahan mismo sa BCPO. So, sir, ang mga kuwatan tanawon sa mga pila na ini ka tuig sa nag-operate ang ilang grupo, sir? Ati, nagdula man isa sa mga pila ka tuig, no? Gina-monitor niya sa kapulisan, kag siguro nabala niya man nga subject for operation siya. Kung galing lamang sa sini naman nga mga binulan, daw nag-active naman sila, kaya daw nag-regroup naman sila sa iyang grupo, kay previously, may na-monitor kita nga isa ka membro sa ilang grupo nakagawa sa Vicente. Time siguro, nag-regroup ni sila, kag nag-lunsar naman sila liwat sa ilang mga illegal activity. Okay. Yes. So, sa karon sir, ang sa inyong investigation, sir, pilagi ni Sir Katiro ang naangkon sa biktima po? Balati nga ito niya nga investigation, limited kita dito sa abduction. So, sa matter siguro sang kamatayon ni Aki, ang suko guro yung turnover na ito sa IOC, investigator on case, police station number 4. So, follow up talaga na dito kung tilagid man ka tiro ang naangkon sining biktima nga si Aki Quadra. Bombo Dennis, so nabatan natin ang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla, Bombo Dennis. So, gin-confirma, no, ang pag-confirmar sini nga ang nasakuan nga bangkay dira sa may Villa Angela is si Aki Quadra gidman, Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto, ini si Bomboyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat kay Bomboyani Zil Minardo. So, confirm, positively identified na yung tatlong kamabangkay. Sinaton mag-utod, mapag-isa Lionel kag John Del Raffles, ang Purok Bulinaw, Barangay 1.
kag ining sa bilyang hilang konfirmado nga si Arnold Aki Quadra, no, identified man sa iya sini nga pamilya. So isa na lang ning sa alias Kugan, nga sa may sulod sa Bago kay Inas Kagahon, amon panikaron ang ibalaon ta kung sino siya matutuod nga identity makabinan. Balikan ta karon si Bomboandro, kung base may ara na sa identity o na development na sa may sudad iya sang Bagoy na. Aton panabalikan makalikan lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Color. Number 1! Basta Radio Bombo!
kasama po sa atong pagpalagad sila nga po siya Pratutunan Bombo Report sa on Bombo Hanay South. Kung si Bombo Ando balikan tabi kasi may mga development no, sa sining identity no sa ining ginpatay patay ginbilin dira bangkay sa may syudad sa Bago ining sa alias Kugan no ano pinaka-latest dira why pa may identity or may ara na nag-identify no sa pekalinya balik report ni Bombo Andrew Burgos. Bombo Andrew, kamin. Bombo Dennis, matapos to sang ato itong kagikwaan sa update, no? Ang sining nagluntad, sining langgit nga daw sa Sabado, ang ginapatihan ng mga membro ng Aki Quadra Robbery Hold-Up Group, no? Nga mostly nga nag-operate sa Bombo Dennis sa may syudad sa Bacolod. Kung sila yung paging bayan sa probinsya, si Bombo Dennis, 4 gini, no? Ang ginapatihan ng mga membro, ang nasilingbing nga nagkalamatay na Bombo Dennis. Ang isa dire sa syudad sa Bago ni Bombo Dennis ginbilin ting duwa no dito sa Banwa sa Murcia ang isa ning kilala ni kay Aki Quadra Bombo Dennis kana sa puan diri sa may barangay Estefania. But in speaking of this Bombo Dennis for the identification sa nasilingibing nga mga biktima diri sa Bago Bombo Dennis si duwa ay gid no ginahulat naton before kita magpadulong Bombo Dennis sa nasilinging nga funeral homes. Nagulat-ulat kita dito sa may Bago City Police Station. Kung base pa lang bala Bombo Dennis nga may himatabing nga mga nagpadulong matapos itong naging panawagan man sa nga chief investigator kasi Police Senior Master Sergeant Hope Ogares Bombo Dennis. Do wala gid no. Do wala pa may nagpadulong to Bombo Dennis for the identification kag maghahatag wala Bombo Dennis ang kompleto gid nga pangalan sa nasilingibing nga biktima. After to Bombo Dennis, gipadulungan ni naton ang gikilala nga funeral homes bilang muni ang Baxter Funeral Homes pala Bombo Dennis. Dram na mismo sa syudad sa Bago, no naglili kita dito Bombo Dennis, dito nato natukiban. So no mismo sa do nagabantay ra bla Bombo Dennis so kanimbal sa Mador pala. Na on duty sa muni nga inoras. Si Bombo Dennis isa no mismo to sa mga kapulisan do may 5 ko nung igo mo, no? Sa ilan ng investigation. So na mismo Bombo Dennis sa Balsamador dito tigin tanaw nila. So hindi ko na magnubo sa pulo no. Upon 11 ka igo ni Bombo Dennis ang nabaton sang biktima ni kasi alias Kugana. Pero Bombo Dennis ginahulat mato ni mismo sang funeral homes kung may family bala no o kung ni matanga magapadulong dito. Kaya nila nga kinakabalakan Bombo Dennis may pila na to ka mga bangkay. So, wala pa malagi apo na claim no. O kung wala pa malagi apo Bombo Dennis nakuha sa mga himata no para matagaan ni sang formal nga paglubong no sang sining nga mga patay dito kung mga bangkay dito Bombo Dennis. Pero ang sa bahay ni alias Kugana ginalauman pa ni Bombo Dennis nga base sining adlaw no makapadulong dito manghimata kag matagaan siya bala sang itsakto ni ibing o kumatay pala sa kapulisan ng itsakto ni ibing nga pangalan o kung ang kompleto kini nga pangalan Bombo Dennis. Kaya as of this broadcast time ano pa ni gyapon mo no alias pa lang ginigyapon Bombo Dennis ang na-establish no bilang identity ni alias Kugan no sa barangay 35 Bombo Dennis. Okay no so at least why pagapon identify no? Yes, correct. Sining si alias Kugan ngati may mga alam mo to ganito lagi Richard Mayor kag ano to Pudadera. Pudadera. Yes, correct Bombo Dennis no. Gasi pa lang bala kung posible gid man nga maghatag sanghen tobi ang mga mga tattooed names pala Bombo Dennis sa nasilinging nga biktima sa ato pala dahil nga paghaum-haum man ti Richard Mayor no kasi isa na inabi sa mga hint no sa nasilinging nga pag-imbestigar o kung pagdatulate sa specific identification sa nasilinging nga biktima Bombo Dennis kagya dito no sa may dato nga bahin sa may lokal niya may tato nga Pudadera siya mo pala na Bombo Dennis ang ginalagtaw pag posible no basta amo na ang pangalan sa nasilinging nga biktima kaya ginhingadala na kay alias Kugan Bombo Dennis. Pero yes Bombo Dennis. Bumadok mo to gumanit ka barangay 35 sa syudad sa Bacolod lapit mo lang niya ang Bago base kon sa mga pamilya dabla ng kabati kag Del Sur Santos sa description ni alias Kugan pwede gid sila coordinate or makadto sa syudad sa Bago Bombo Andro. Correct Bombo Dennis kay kaina dito no especially ari man sa aton Facebook live gina-flash naman din ang mga laragway sang nasilinging nga biktima no si ang t-shirt ito din medyo dark color nga na may imprinta nga guest no kag nagasuksok siya sang dark color man nga short no pero Bombo Dennis gina-check pa ni basi na ko bilang posibilidad bala Bombo Dennis gintungan ni sila bla abduct no na-abduct sila kuno ang na-confirm is 3 mo no diri sa Bacolod
ti siya ni ang isa no diri sa may barangay 35 ti base pa lang bala Bombo Dennis kung gintingog sila bala kuha no ginuna lang gurong dito sa piyak o kung siya gindason no kung na it's either siya nga una kuha tapos ang tatlo to Bombo Dennis amo to bigindason no so hindi lang ginaman nato ni mawalaan kung paano nis na ginabdak nga apat no base bala dungan sila kwa kag gin panglaptan sila Bombo Dennis kung din sa possible nga mapanghalid sana sila hindi nga mga unidentified no nga mga suspitsado Bombo Dennis. So at least isa na lang aton nga palaupon nga magkuha ang iya siling true identity. Correct no correct Bombo Dennis kisubong dito nakugit man ning palamang kotado man subong sa mga kapulisan dako naman ning question mark Bombo Dennis nga nagatatak sila ning pinsar kung sino ning mga suspitsado no kag kung paano inigin patigayon ana sila nili nga pag-abduct sa sini nga mga personalidad no nga ginapatihan membro sang sini nga mga illegal nga grupo pero Bombo Dennis no tido ang isa dara sila pati ko do makonsider na mga most wanted bala no so di bati Bombo Dennis kung sa pa may deadline guro no itagaan lang guro sang tempo man ni Bombo Dennis para matagaan kit man ni o kung mapatigayon ni Bombo Dennis sa nasiling abduction sa sini nga mga biktima ato ning ibaluon no kung paano gid man ni Bombo Dennis ang rason no madalom ni rason sa pagpatay sa sini nga mga personalidad kay tanaw na to Bombo Dennis do dabo man sabi bati ko do mga involved nga mga illegal nga mga buluwaton bala no mga pila ka mga cases sa mga pagpang-hold up kag mga pagpangawat so muna bala Bombo Dennis ang ato ning pagatutukan kag pagatanawon kung ano din man sila ka kilala no nga mga grupo nga illegal nga grupo ako ni illegal nga grupo Bombo Dennis. Ang pamangkot sino ang mga sospetsado? Yes. Every time gina Bombo Dennis no mo ginapermi ang palamangkotanon sa kada isa sa aton sino naman ni ayhan no sino ni bala no pila ni balang suspetsado madabo ini sila bala o kung siya lang gid ni isa Bombo Dennis na nagtigayon na sinibing nga masiling naton nga brutal nga pagpatay sa sinibing nga mga biktima kay masiling nato Bombo Dennis nga brutal king iba na do kadabo gis mga kapilasan uga sa mga paglutang Bombo Dennis kag di ko pitilas sa gipanghalit no masiling wala nato ito ngay man dito sa mga sagbot man dito sa palibot Bombo Dennis no kumagaboy sila bisang ilan ng mga sagbot dito ipanghalit ako hindi kaya mo na bala no todo masiling man naton nga tawo man sila Bombo Dennis pero di kaling may mga nahimuan mas labla nga masiling na tubig nga dito medyo kontrasang kapulisan no so di wala kita Bombo Dennis kung kabalog isang madalog ni rason kung nga mo ginibig ang nadangtan ginibig ang mga biktima Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis para sa pangalaga sa Bombohanin Show Tonis Bombo France Sandro Burgosa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo Bombo. Namo salamat Bombo Andrew Burgos. So gabay pa no nga within today ma-identify na ining si alias Kugan kung sino gid matudod siniya nga ngalan kagublat matug man siya nga taga barangay 35 sining syudad ya sa nga Bacolod grabe ba na single day lang 4 ka bangkaya ang pinanglapta apat ka man pinamatay sa ito ay nga malugar sa probinsya kag syudad Iasang Bacolod. 32 minutos na nakalikan sa takna nga launa sa hapon. Naglanat ko si Sir Alex no kay do tungang gabi gini si ila no grabe mo tong snowstorm dito iya sa pila ka estado sa Amerika. Kailangan sa mga masaludatong ng mga public affairs program kung kita sa pilatong kamak-respondent sa Amerika para balay ng sitwasyon ito karon ining nagaluntad nga snowstorm dito iya sa pila ka mga estado sang Estados Unidos Di kita na mga kabenan sa nga pusan ini lang pagtutok naton dito sa area sang Kazakhstan kasi naton ti maginabantayan makita nga mga Pilipino may mga Pinoy man to mo dito sa area sang Kazakhstan makabinan nga sa karon medyo nagtaw-taw ng tensyon bangod sing after sing masandukot malapuyot nga paglinaway nga kadamo sa managkalamatay tiyato na tugani ang kwano may mga Russian forces na dito nga ginpadala nangayo reinforcement ang gobyerno sa Kazakhstan sa Russia
nga magpadala sang ila sining army man no, para magbulig, ma-maintain, ma-control ining kinagamo, kinagubot dito sa area sang Kazakhstan kasi ko sadto anay isa sa mga republic no sang USSR o Union Soviet Socialist Republic mga kaibigan, no? Muning sa una tisiling ko sang nagpugtak-pugtak na sila like sa mga Ukraine, Kazakhstan, pinapada kaiping nila nga mga lugar nga sadto republika sa USSR o nag-independyente na sila, kagulingo na sila, o labot sa Russia, prostila, big power pagyapon ng Russia dito sa area mga kaibigan, no? So ining Kazakhstan nga nasyon, isa ini sa mga nasyon nga makita no, sa Central Asia, mga border sa lingkod ng Russia, sa norte, sa west nga area, no, aradang border niya sa China, no, kag sa east aradang Kyrgyzstan, mo ni mga kwan sa una republic ng Russia, sing USSR, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Turkmenistan, no, sa south nga porsyon mga kaibigan. So kapital sinisang Kazakhstan, muning Nur Sultan, kung sadto kilala bilang Astana. Kag sa ulihi, ginsaylo ang kapital sini nga sa karon amo na ning capital area ang Almaty. Nga dre, tingko nanging sentro sa kinagubot sa naglugad ng mga 3 days, mga kaibigan sa ko damo nga kalamatay, no. Ang Kazakhstan isa sa mga world largest landlocked country. Mo silingon na ang yaya palibot kuan ged na land boundary. Why siya sing kuan bye-bye, no, natungan sa mo, world largest Muslim majority country mga kaibigan by land, dira sa area sang northernmost, kag 9th largest country in the world mga kaibigan. Ako dubot sing lapad-lapad ngali ang Kazakhstan, ang may populasyon, lapad siya populasyon gamay lang 18.8 million mga kaibigan. One of the lowest population density sa kalibutan, no, kalapad sing sining area pro gamay lang ganito pumuli sina diri mga kaibigan, no. Mo ning Kazakhstan kag is dominated the dominant nation of Central Asia, economically and politically. May aras sa 60% sa ila sa region GDP mga kaibigan, no? Hindi man basta-basta ang Kazakhstan, medyo okay man ni kon kwaon mo sa economic status. Kazakhstan di membro man sa United Nations, membro man sa WTA, World Trade Organization, membro man sa CIS, no? Membro man sa Shanghai Cooperation Organization, kag iban pa nga mga international organization mga kaibigan. So, hindi man basta-basta, no? Ining Kazakhstan sinaton ti mo ning nag-trigger sang riot, kinagamo ang pagprotesta sa mga pulo sa mataas nga presyo sa ilas ni nga petroleum products mga kaibigan, ilas ni nga kwan presyo sa ilas ni nga produkto sa petrolyo. So may mga Pilipino man, dira may mga Pilipino man sa Russia ngati kusa nagakadto ga misyon dira nga mga area, dira nga mga sadto na republic ya sa USSR, especially di man sa may Kazakhstan, so mo ni aton niya concern ang sitwasyon sa aton nga mga Pinoy, dira sa may area sa Kazakhstan. So may ari dire kita sing payag sang Vice Consul sa Pilipinas sa Russia. Kati sila man ning monitor sa sitwasyon sa mga Pinoy dire sa mga area sa palibot sang Russia ni mga anay republika sa Union Soviet Socialist Republic on USSR sadto. Mga kaibigan, subong tiway na ko Russia independent na sila mga kaibigan. Pamatian ta ang pagpayag ni Vice Consul Catherine Alpay, ang Vice Consul sa Pilipinas sa Russia, regarding man si ila karon pagmonitor sa sitwasyon dito sa Kazakhstan, kag of course sa mga utod naton
nga mga Pilipino. Makabilang si Vice Consul Catherine Alpay. So we've been coordinating with our Filipino community in Kazakhstan for the past 48 hours or more, actively coordinating po, and we even organized a Zoom meeting with some of our contacts na tumata yung PhilCom leader sa bansa. Natataya po ito sa around 1,500. Ito po yung ating latest estimate. Sa aming observation, marami po dito ang teachers, meron din pong mga construction workers, and also mga household service workers, nannies, and the like. Basically, those in Nur Sultan, the capital, and Almaty, where nabalitaan po na nagkaroon ng some incidents, they have observed, and also from other parts of Kazakhstan also, they have observed yung internet connection has been inconsistent, but for the most part, security-wise, they are safe. The situation for each area is specific sa circumstances doon. I mean, security-wise, and may curfew. May curfew kasing imposed until January 19 as far as the current announcements have been broadcasted to us. And then some people prefer to stay at home. So we are also cautioning everyone na they should secure their basic needs. Supply of water, of course, is important. We've already put out one advisory so far. In general, we have appealed to our kababayans in Kazakhstan not to panic. Always keep their ears on the ground, magmasid, be vigilant, and kailangan din nating i-remind ang ating mga kababayan na the situation remains fluid. So expect that when we monitor the news, we'll be able to provide more updates to them over the next few days and weeks as the situation develops. But insofar with your meetings sa kanila, ma'am, via online, wala po bang naipaabot na requests from Kazakhstan sa ating mga kababayan doon na they wanted to go out of the country, na parang uuwi na lang sila as of this time, Vice Consul? No, that has not been the case. In fact, yung mga tumatawag sa akin is when can they come into the country, kasi may mga nagbakasyon sa Pilipinas or sa ibang bansa and wanting to get back to work. So at this time, syempre safety first, and we have to be checking the news constantly para malaman natin kung ano ba yung situation, is it stable enough, and we encourage our kababayans to contact their employers and check with the local government in their areas of work for any announcements on the security issue in their area. Any assurance po sa mga kamag-anak po din po na mga kababayan natin dyan, Vice Consul? So we hope that those in the Philippines worrying about their families and loved ones in Kazakhstan can continue to monitor the news. Watch out also for our Facebook page, Philippine Embassy in Russia, for any announcements that we might have. And just also try to establish a connection with their families whenever internet connection is possible. Kasi inconsistent po yung internet access doon sa Kazakhstan right now. And para-paraan din po ang mga kababayan natin doon on how they can get access. Some try for VPN, I believe, and then some reach out to other Filipinos who have access at certain times and seek help from them to connect with those abroad or those in the Philippines. So as of now, ganun po yung sitwasyon, and don't worry about any security issues. There is no further escalation that we are seeing yet. The situation has been stable or stabilized already as far as we understand. Namatay makabinan si Vice Consul Catherine Alpay sa Philippine Embassy sa Russia. Dito sa Moscow makabinan. So far, may na. At least so far, wala si Pilipino nga na-involved sa sining kinagubot. Wala si Pilipino gin-report nga napilasan or gin pandakop or
ano man yung sinte, nagkalatabo sila, no? Sining kinagamo dito iya sa may pungsod sa Kazakhstan. At dito na amat-amat mo sa karon diffuse, no? Dito ang sitwasyon, para mo sa naligad nga few 2 days, naligad nga 2 kadlaw nga terrible, na ang senaryo. Natin Muslim, may construction worker, may mga teacher, mga household helper ng mga Pinay dito iya sa Kazakhstan. So continuous ka monitoring sa ato sining Philippine Embassy sa Moscow, sa mga uton nato dito sa Kazakhstan. Do pila na ka maging message nato na sa gabi pa sa Kazakhstan mo do kasabat gali kay inconsistent, no? Hindi stable ang signal, no, sa internet sa nasambit nga nasyon. Kay gusto lang kita ni tatamabalaan sa mga uton nato dito Pilipino sa Kazakhstan, kung ano gid ang matuntun nga senaryo, anong sitwasyon gid, no? Ano sa karon ila kahamtangan nga mga Pilipino dito sa nasambit nga nasyon. So standby lang ka magyapon di sa Bombo kay may mga further development. Una niya man nagyapon ang batayan niya sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. Oras sa Bombo Radio Bacolod, 44 minutos na. Ang nakalabay stock na alaw na sa ngapon. Natapanahon din pagpalagad siya tuntunan Bombo Anay sa Udto. Inyo lagad tag sa kasabado Bombo Dennis Rubica. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang